Yes. We can let log on to your webinar. Chapram. ជាបឋមខ្ញុំបាទសៀមម៉ៅក្នុងនាមកលាមជីនៃអង្គការតឡាការកម្ពុជាថ្ងៃនេះជាថ្ងៃសាវនាការប្រកាសសាលិការរបស់អង្គការតឡាការកម្ពុជានៅក្នុងសំណុំរឿងស៊ុនស៊ុនពីរវគ្គ1ដើម្បីដំណើរការនៃកិច្ចសាវនាការប្រកាសសាលិការឲ្យមានភាពរលូនខ្ញុំបាទក្នុងនាមកលាមជី នៃអង្គការតឡាការកម្ពុជាសូមអាននៅប័ណ្ណបញ្ជាផ្ទៃក្នុងគ្រប់គ្រងសាលសាវនាការក្នុងថ្ងៃសាវនាការដើម្បីរក្សានៅសណ្ដាប់ធ្នាប់របៀបរៀបរយសន្តិសុខនិងដំណើរការល្អក្នុងពេលសាវនាការប្រធានអង្គការតឡាការកម្ពុជាសម្រេចដាក់ចេញនៅប័ណ្ណបញ្ជាផ្ទៃក្នុងគ្រប់គ្រងសាលសាវនាការនៅក្នុងអំឡុងពេលសាវនាការប្រកាសសាលិកាក្នុងសំណុំរឿងស៊ុនស៊ុនពីរវគ្គ1ដូចខាងក្រោម 1អ្នកដែលមានបំណងចូលរួមក្នុងសាលសាវនាការទាំងអស់ត្រូវមានវត្តមានក្នុងសាលសាវនាការនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាឲ្យបានមុនម៉ោង 8:30 នាទីព្រឹកទី 2 សាធារណជនក្នុងភាគីទាំងអស់លើកឡើងប្រសង់ត្រូវក្រោកឈរនៅពេលដែលកលាមជីបញ្ជាក់ថាក្រោកឈរហើយត្រូវអង្គុយចុះនៅពេលដែលប្រធានអង្គជំនុំជម្រះប្រកាសឲ្យអង្គុយចុះ 3 អ្នកចូលរួមក្នុងសាលសាវនាការត្រូវមានអាកប្បកិរិយាថ្លៃថ្នូរសមរម្យជានិច្ចអ្នកចូលរួមត្រូវស្លៀកពាក់សមរម្យមិនត្រូវបង្ហាញពាក្យស្លោកការគាំទ្រដល់ភាគីណាមួយនៃដំណើរការនីតិវិធីឬប្រើពាក្យសម្ដីដែលមិនសមរម្យឡើយ 4ហាមយកម៉ាស៊ីនថតរូបភាពម៉ាស៊ីនថតវីដេអូឧបករណ៍ថតចម្លងនិងឧបករណ៍បំពងសម្លេងគ្រប់ប្រភេទចូលសាលសាវនាការ លើកឡើងតែមានការអនុញ្ញាតពីប្រធានអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូល 5 ហាមជក់បារីឬយកចំណីអាហារភេសជ្ជៈគ្រប់ប្រភេទចូលក្នុងសាលសាវនាការ 6 ហាមយកអាវុធជាតិផ្ទុះគ្រប់ប្រភេទចូលក្នុងសាលសាវនាការលើកឡើងតែភ្នាក់ងារសន្តិសុខដែលមានសមត្ថកិច្ច 7 ហាមប្រើប្រាស់ទូរស័ព្ទគ្រប់ប្រភេទក្នុងសាលសាវនាការហាមថតរូបភាពឬថតសម្លេងតាមគ្រប់មធ្យោបាយ លើកឡើងតែមានការអនុញ្ញាតពីប្រធានអង្គជំនះតុលាការកំពូល 8 ហាមបដូរអង្គកន្លែងអង្គុយឬដើររហូតក្នុងសាលសាវនាការ 9 ហាមទះដៃឬស្រែកជ័យអង្គុះឬស្រែកលូឡាឬការធ្វើឲ្យមានសម្លេងខ្លាំងដែលនាំឲ្យរំខានដល់ដំណើរការសាវនាការ 10 ហាមដើរចេញចូលដោយអនាធិបតេយ្យនៅពេលសាវនាការ ការចិញ្ចូវត្រូវមានការអនុញ្ញាតពីកម្លាំងសន្តិសុខរក្សាសណ្ដាប់ធ្នាប់ក្នុងសាលសាវនាការ 11 ហាមកុមារដែលមានអាយុតិចជាង 16 ឆ្នាំចូលក្នុងសាលសាវនាការ កុមារដែលមានអាយុចាប់ពី 16 ឆ្នាំដល់ក្រោម 18 ឆ្នាំអាចចូលក្នុងសាលសាវនាការបានប្រសិនបើគាត់មកជាមួយឪពុកឬម្ដាយឬអ្នកអាណាព្យាបាល លើកឡើងទៅកុមារណាដែលត្រូវចូលរួមក្នុងនាមជាដើមដំណឹងរដ្ឋបាលនេះឬសាក្សី 12 ក្នុងករណីមានបុគ្គលប្រព្រឹត្តល្មើសនឹងបទបញ្ជាផ្ទៃក្នុងនេះប្រធានអង្គជំនះតុលាការកម្ពុជានឹងចាត់វិធានការដើម្បីរារាំងឬទប់ស្កាត់ភ្លាមតាមករណីសមស្របឯកតាមវិធានផ្ទៃក្នុងនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជានិងបទបញ្ញត្តិច្បាប់នៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាធរមានធ្វើនៅរាជធានីភ្នំពេញថ្ងៃទី 21 ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ 2016ប្រធានអង្គជំនះតុលាការកម្ពុជាកុងស្រីម អញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ចប់ការអានបទបញ្ជាផ្ទៃក្នុងសម្រាប់ការគ្រប់គ្រងសាលសាវនាការនៅថ្ងៃសាវនាការប្រកាសសាលិកាស្ថាពរក្នុងសំណុំរឿង 002 វគ្គ1ប៉ុណ្ណេះហើយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាទោះបីជាករណីកើតឡើងក៏ដោយក៏មិនត្រូវមានបញ្ចេញនូវអាកប្បកិរិយាលូឡាឬក៏ធ្វើឲ្យមានបញ្ហាណាមួយដែលរំខានដល់សាលសាវនាការឡើយសូមអរគុណបាទ
Xong chơi cậu chờ. Ngày nay, ông chung nung chung ra tòa là các công phố này, ông chung nung chung ra vì xâm mạnh nông tòa là các Campuchia, rồi các bình to xã văn hạ ca đảm bày bạc ca, xa lịch ca, lơ bình đăng xa tốc đã bỏ nôn chia nâng kia dùm phốn, nâng bình đăng xa tốc đã bỏ xã hạ bề nhà nông xa nông rướng, lê xôn xôn pí cho ngày tì đọc rừng bốn khai cảnh nhà cho năm bì bọn phòng pí, đại miên chôn chọp cháu nôn chia nâng kia dùm phốn. Lúc có làm chí, ta phía khi nâng mê thư ví, miên vọt tầm miên cực chùm nôn hai rừng nấu. Vì chợt đạch, chợt đạch. Ông xong chùm liếp bà sát mà đoàn tiết ai đoàn bà thiến cư nông xa nông ngay xa bà nà ca bà ca xa lì ca nông dùm nông rương xôn dôn bì ní kì miên vọt tầm miên cục chùm nguồn hỏi cư miên chôn chọp cháu tầng bì rút có miên vọt tầm miên khang đầm nàng ai dạ ca có miên vọt tầm miên khang nàng mê tử vi nó mốc đàm đường rạch ní có miên vọt tầm miên tầng ọ và hỏi nông nú nở thang ngay ní cư miên đàm đường rạch bình đi chiêng mùi rồi rút bàn chỗ rùm nông sao bà nà ca bê ní đài hay bàn tay đòi xa bà nhà hà gần lại nông bà tốp sao bà nà ca miền cầm rách chẳng hay bàn nông ní cứ miền đàm bà đang rọc bà ní chùm nguồn đọc rút để thật bà miền vọt tầm miền chỗ rùm nông sao bà nà ca ní đòi tốt miền nạ sầy sụt ní lột xu sụp hìa ví lột chàng ní nạ sầy cầm huôn nè sợi sốp pan sốp ván ní nè sợi yếm sốp ván lục sợi niêng sợi khón nè sợi tăng sợi khá nè sợi xây si vật thá nâng lục yên rụng đua là bà xong ô cốt này đọc thiền nhóm xôm chụp riêng phong này thà nơi khăn ông ảo ca nơi ca bạc ca đây sẵn khép nơi xa đi cả ní chôn chọp cháu ai bảo bảo bản tục tật bán đòi bốn trăm bạch xa nào xông đó là ông chung lùm chung đá tê đây sẵn khép nơi xa đi cả đó bỏ ông chung lùm chung đá tổ la ca cầm phú lơ bản đăng xa tục ngông xa nông rương lê xôn xôn pí xa là xôn mùi nơi thang ai tì bản pí khai xây ha cho nam pí bò đọc bốn ông chùm nung chùm ra là nằm bông này ông chùm nung chùm ra vì xâm mạnh khăn ông tỏa là ca Campuchia bản tranh xa cà rộng là bọc luôn khăn ông sân ông rương xôn xôn pi xa là xôn muối nâng ba rộng khơi thả chôn chọp cháu nguồn chia nâng khiêu xâm phón miên pi rốt tập hiệp bị bọt xâm lập rung kiếl rùa mình châu bọt bọn ưu khiết bọt vừa tục bọc một ninh đòi mùa hẹt nhiều bái nâng ẩm bơ ám rút xoa xem xanh tiết đôi miên ca phát tiêu đồng nơi đòi bằng khóm, ca thua bắt luôn đòi bằng khóm, nâng ca phát phó đòi sẽ đầy thay thân nô bằng một nụ. Ông chung nung chụp ra xa lạ đồng bốn bàn dô khuyên thà, bắt ốc rách tiếng ni, trở bàn bộ rách láng, nông ẩm lông bê nấy, bật tì ca chụp nguồn bầy, đại chia cam bạc thô nấy xa nông rướng, xôn xôn pi xa lạ xôn mùi, đôi chìa, nông ẩm lông bê nấy ca phát tiêu đồng nơi chanh bì tì ca rong nụng bình, phliêm phliêm bằng toa pi đua lúng, thì cơ rộng nửa tháng ngày tí đọc đồng phí khai mê xa cho năm mùi bòm bồn bồn ở chất tập rắm. Hai thà ca phát tí đồng nơi bởi chí chôn đồng nạ ca tí mùi. Nóng ẩm lòng phê này ca phát tí đồng nơi bởi chí chôn đại ca lạc nửa tháng ngày tí chẳng lọt cho năm mùi bòm bồn bồn ở chất tập rắm.
đòi chân nam hai tha cả plasti lùm nơi bờ chi chôn đầm nặng cả tỷ pì nâng cả sầm lấp ở tây tạ tỷ hiến nâng nẹt rạt cả nơi rạ bóp sa thiên rạ khmai nơi tua bồ chi đầy nông khai bồ sát nơi trong khai mê sa chân nam mùi pon bờ bùn nơi chất sập ram ông chung nung chung ria sa la đà bông ba rượu khơi thả bà tua bay chi chôn chập chao tiếng pì bùm ban bộ prất bắt ốc prất nam mùi đòi toa cỏ đói cỏ chôn chập chao trời ban đã ao từ tua khó trời này bồ mật toàn chấm pua bót ốc rất chẳng ní đòi ai lừa tụm rồng này ca từ tua khó trời đại hai tha sa hạ ốc cất cam rúm prom tiền đòi xa chun chập chao ban riệp chom phải nè cá nhu nhúng chui nâng chấm rúng nâng chấm pua chun chập chao nuôn chia tại mình nè tẹt tàu nâng ca bình chia nơi khnông ca bỏ bớt bót ốc rất chẳng ní ông chung nung chung ria sa la đập bông ban sầm rách đón tiệt tu chun chọp chọt mà nẹ đã pon tiền nia ký ở mùi chỉ vật ông chung nung chung ria sa la đập bông ban tật tu dọc này khla này sầm na sầm tiêm tia sầm nong phơi chất nâng sầm mùa phiếp đòi ban sầm rách phát đòn sầm nong chung nung đập mùi đòi đang vẫn đang ra tập bạc bên ní tẹt tàu nâng bánh hà ní nuôn chiên nâng khiêm sầm pon bơm ông tiếng sa hạp đi nhà ban đã sa ra na vẫn đang sa tục nâng sa ra na to riêng riêng khluôn đang vẫn đang rất tập bận đi có bạn đã xa ra na chỉ lì lẽ ở so phòng đài ông chung nung chung ra tôi là các cặp phu bạn ba xã na ca nơi thứ hai tỷ pi bay nâng ti bầm mũi khai các đa chín năm tỷ bòn đập ram đam bay xua xạ xây chung nung bay rúp còn thay tiệt nơi thứ hai tỷ đập bầm pi khai vị chia ca chín năm tỷ bòn đập ram nâng chắp pi thứ hai tỷ đập bầm mũi đó thứ hai tỷ đập bầm bay khai cùng phe chín năm tỷ bòn đập bầm mũi ông chủ nhóm chủ rác tòa các cấp phu bản ba xã bản ca đáp xa ra nạp tòa mọt lơ bản đăng xả tục bản tòa mơ ông chủ nhóm chủ rác tòa các cấp phu bản chấp bắt đầu bị phía xa xâm rạch lơ bản đăng xả tục nì nơi thứ ngày này ông chủ nhóm chủ rác tòa các cấp phu nâng tranh xa địch ca pinh linh lơ bản đăng xả tục thẳng bấy đại miên anu phiếp lời bạp đảm bấy chui đo xa thi nạn chôn ở dô cho ba ông pi ca xâm rạch bó tòa ca nhóm xôm an sẵn khai nữ sẵn an hết nâng phân này sẵn rách sẽ kết đây rồi bỏ ông chung nung chung ra tôi là các cổng phúl bọn ta sẽ kết đây sẵn khai ní mình mên chỉ phân này mùi này sẵn an hết sẵn rạp ca sẵn rách này lời bản đăng xa tục rồi bỏ nuôn chia miên tẹt hay co chung nuôn pi rơi mà phây bấy hơi khi dòng phôn miên chung nuôn mà rơi sai sẵn bấy đại miên lẹc nạ truốt khi chỉ tràn đòi xa mùi hết ní nhóm xôm sẵn khai bản đăng xa tục tiếng pi này ruộng khía đôi miên được nông xa khám xa lý ca bình linh chẳng phố bản đăng xa tục rô bó xa hạ bình nhan nhóm xôm sẵn khai đạch đổi lại nhóm xôm mình chạy thả đòi xa tẹo đầy co nơi nông bản đăng xa tục miên chùm nô trả ấn ní đôi ní nhóm xôm sẵn khai chẳng phố tay ca dột khương tẹo tông tên nâng tẹo đầy co na đầy miên phiếp chùm rông chùm ra rư miên xa rạ sầm khăn rư miên át thạp rời dâu chùm phu xa thi ra nạ chôn bật nọ chết xa đáy ông chùm nôm chùm rác tòa là các cụm phu ban bì chà ra nà lơ tiện hay co tiếng ọ nấy bản đăng xa tốc đại ban lơ làng nú hỏi ông chùm nôm chùm rác tòa là các cụm phu ban phá đo ca dột khơi chùm phu tiện hay co tiếng ni nơi khôn ông xa đi ca pinh linh trâm trời chỉ lì lẽ à xô rồi bọc luôn đại đừng trời chú nằm nâng đo phía kì khăn ông phê chạp chạp bằng tòa phí xa vô nà ca ní trời bàn bật chọp bằng đăng xa tục rồi bó nuôn chia nâng khiêu dùm phòn tạ lấy co này bằng đăng xa tục đại nuôn chia nâng khiêu dùm phòn bàn lược láng bàn bàn chai chìa pram bộ phê chạy lẹ đôi khẳng kào phía trăm trời này cách đồng nà ca ní tệ vị thị chôn chọp cháu bàn lược ông nà hàm nàng mùi chùm nuôn chùm tòa tới nâng phía trăm trời này cách đồng nà ca ní tệ vị thị đại ban an vót cho phù hợp quạt nông này ni miền pi chồng nói tẹt tông từ nâng ẩm nang lấy bản đăng xả tục ni sất từ tua ban ca chung nôm chồng ra đòi tổ là ca ao cất từ cam ai kỉ ất lủng yên chỉ cá cất sầm quạt chun chọp chót ban lướt làng thả sất ở bắc phù quạt nông ca từ tua ban ca chung nôm chồng ra nơi chồng phù mộc tổ lá ca ai kỉ ất lủng yên trở ban lủng lốp bẩm biển ông chung nôm chung ra tổ lá ca cấp bút bẩm chưa chẹt lơ ẩm na ẩm nang đại ban chót bậc khản thá ông chung nôm chung ra sa la đồng bông miên phiệp lủng yên tam là dạ vây đại ban bằng hai nhở khơi đôi chia ca vô khơi bẩm trâm trơ nâng miên cẩm học nụ
ông chung nôm chung rea tu la ca cầm bùl dô khuyên thà tam rì dạ kích xâm phía rô bá lúc xây chạy krom khát rái nông chân nam phí phó nập bấy bùm ban bằng hai thà lúc xây miên phíp lùm yên lời nhằm phúa ông ná ông nang ông phí còn vác ai kịch phíp đòi phải ai lưu ca lưu lãng nữ nông xịp hư rô bá tây tạ xả hạ chạy krom xưa bằng kết mì xe lưu mong ông chung nôm chung rea bán cót xâm khó thà mặt tệ dô bá tiang nô cứ còn tại chia lẽ cả nạn tù tơ hai mình cho bẹp bòn tới nâng tầm nông rương lấy xôn xôn pi nụ tê. Tại tướng tới nâng ca chót bạc căn bó thết tầm bát đại thà. Xã xây xã cà đạp nụ bồn bồn bàn một bó đọt khay cam đòi xa bà râm pi xôn để sốc nụ. Ông chung nung chung rác tù la ca cầm bồn cót tầm cò thà. Bà tuốc bay ni chia ca chót bạc căn cú ảo chưa có đói. Có ca chót bạc căn ni bồn cho bẹp bòn tới nâng bạn hà đại thà ông chung nung chung rác là đồng bông khóa ai kỷ phiếp nụ đài. Chẳng phú ổng nà ổng nàng đại thà xâm án hai rớt bó cháy krom chiết xâm rạch mình có hai hình xâm rân mập thu chi xạ xấy bạn bằng hai nhóm phí còn vác ai kỷ phiếp nụ ông chung nung chung rác tù la ca cầm phú bì chà rà nát khuyên thà bùm miên phiếp cho bà loa nông ca xoan đại thàn giang đối chân nô lời bố khai cam đại rùm bâng tốc nụ ai bùm chua bẹp quản sất tự tu ban ca ca pi khluôn đói bờ sất tập hiệp nụn chia nâng khiêu sầm phòn ban lược tại lấy co mui chầm nuôn ở mấy quan tro ở nam nàng đại thả sất rập bao phu quạt khung ca tự tu ban ca ca pi đói bờ sất tập hiệp thợ ban rụng lốp bằng tiền đại miến đôi chia ca sầm rách mình có hai xã xây mui chầm nuôn dạ tông tin nâng xã xây hay chầm rân đại nuôn chia ban sao sống chia trang đong ao có hai xã xây rụp ni mâu đo cây cắm đại không nô có miên nữ chấm phu mộc ông chung nôm chấm ra sa la nam bông phong đại ông chung nôm chấm ra sa la nam bông bùm ai tờ tua ban mặt tệ phịa chả lơ lốp tầm ráp ca có hai xã xây hay tầm rân mộc thu sa cây cam bản lời bà tua bay chia cha cầm bay ru ban dột khơi tha cả có hai ni bùm miên phịa chăm bạch có đói có cha cầm pi ru tiệt ban dột khơi tha xã xây hay tầm rân cứ chia xã xây bẹp bòn đại miên ở đại quốc bay có hai ông chung nôm chung ra tu la càng phu bị cha nát khuyên thả cả prapra chăn tiêu nội sơn bỏ ông chung nôm chung ra sa la đầm bông địa tông tới nâng xã xây hay sầm rấn bùm miên lẽ cả nã xong hai phò nụ tề chỉ cá cắt sầm cua chả cầm bay rùm đại ban vô khuyên thả xã xây hay sầm rấn bùm quốc bay có hai nô ban bình che thả cá có hai ni ai mặn đa ở miên cá bình dịa pel chẳng tràn ông chung nôm chung ra tà la ca cầm phu vô khuyên thà ní cứ chia cầm hốc bố tam cầm nót tra còn lo mộc bùm miên ca bằng hai thà xã xây hay xâm rấn ban phạm để xe khăn ông ca cho rùa mộc đó khai cam lời bảo sân ba miên ca có hai nụ bản thay mưu ní tiết xâm na xong có hai xã xây hay xâm rấn ban thua lăng tăng bi tầm nạ ca nây cách tầm nạ ca ní tê vị thí hai bảo sân ba miên bạn hà vây kết miền mên có đói có mệnh bán bằng hai ở khuyên thả trở bán đó sẽ nơi khôn ông ấm lông phê nơi khách đồng nà ca nơi tệ vị thí nơi chùm phua mốc ông chùm nung chùm ra sá la đồng bổng lời ông chùm nung chùm ra tù la ca cực phú bán phát đo ca xoan nỉ than đôi kháng lừa ni tẹ tương nâng xạ xây ốc bùn chướn đại nuôn chia có bán xa nào xông ao xạ xây rụng ni mộc phát đo cây cam phóng này tẹ tương tên nâng bánh hà bằng tốp đại ông chung nung chung ra tà la ca cầm phu trâu đọc sài cư thả ta chung chọc cháu chạy sẽ đây ban tử tùa rông phá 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 đòi xa cầm hò rồi bỏ ông chung nung chung ra tà la đầm bông đai rưu giang ná tạ tông nâng bánh hà ni ông chung nung chung ra tà la ca cầm phu khót xâm khó khơi anh thả xạ xây tiếng phí rụp ni tùm nông chìm miên bò ra miên đọc bình tục chia sạc đà nụ phố đôi xạ xây đồ tây tiệt đài chồng phú ca bình chạy nơi khôn ông bọt xâm phí rồi bỏ hình xâm rấn phí đầm bông đại ban thua lan tẹt tông từ nâng cô này vô bay rồi bắt khmai cả hôm từ lưa từ hiền này rồi bóp xa thiên nó rất khmai ông chung nôm chung ra tòa la càng phu vô khơi thả cầm nót tra này bắt sầm phía ni phết chia ban bằng hai ông pi bánh hà đại ai bằng lưu tam để dạ sẽ khai cam để bàn đua chia giang ni đấy cầm nót tra này bắt sầm phía ni miên nơi nông chung miên nơi chung phu mốc ông chung nôm chung ra tòa la đầm bông rụi hời nâng ai dốc mộc bị cha rằng bàn xả rốc sức đầy mộc ông chung nung chung ra tà la ca cầm phu vô khơi thả bùng miên ca bằng hai thả ca sầm rách
mình có hai xã xây hên thùm rân nâng ốc bình chướng ban bản đá ở miền lật tập phòl khó chú khôn thông ngôn thương ngô nơi khôn ông cách đầm nào ca ni tê vị thí tại tầm râu ai bắt để xe ca xâm rách đặc vì rốt tập hiếp lừa chôn chọp chọt lại chôn chọp chọt bản lược bánh hà chỉ tràn tiết dạ tương tự nâng phiếp trăm trâu nơi cách đầm nào ca ni tê vị thí nâng ban á an ổng bí á thò mà nô nhập hiếp nây vị thiên tây khôn ông phòng này đòi ban phí chà ra na lưu xà ra na rô bọc phía ký ông chung nung chung ra tù la ca cầm phú ban thầm rách bắt để xe ông nam nàng tiền ổn ni đòi ai lưu ông xóm an hết đài ban riêng rô bọc nơi khôn ông xa đi ca bình linh vì thi xa tù tùa dớp hoa tàng rô bọc ông chung nung chung ra tù la nằm bồn ní chiếp này tì pi ông pi tiện hay co nơi khôn ông bần đăng xa tục tiện tương tự nâng vì thi xa tờ tua dốc hoặc tăng rồi bỏ ông chung nung chung ra sau là đồng bốn nâng rùm lực thà ca sẵn khép ní cầm rất trăm tay bánh hà mùi chung nuôn đai sống khăn bằng phót bằng nọ ca cầm rất ốc ca sống rạp ca sướp xua nữ nông phê chung nung chung ra chôn cho cháu bán á an thà ông chung nung chung ra sau là đồng bốn miên cầm hô đòi xa bán cầm rất ốc ca sống rạp ca sướp xua nông phê chung nung chung ra bản hà tí mùi cư thả ta ông chung nung chung ra sẽ là đồng bố miên cầm hốc nông ca bình chạy thá phía kì ca phía đây bùm miên sất thư ca sướp xua đai rư giảng nà ông chung nung chung ra sẽ là các bùl dôl khờn thả bà tuốc bây chìa cọp khăn phânay nhị tê vị thi rồi bà ô và tờ có bùm bàn chay ông pi ca sướp xua bình linh đại trời thua lãng đòi phía kì ca phía đây có đói có bùm miên mùa thả này lẽ khăn lịch cả rư hai phó chạy sở đây nà mùi đại cu ao chưa chạy bản ham khót khi ca việc đấy nông ca ba cách sớp xua cao mẹ khăn môi chùm nuốn nông cô bầm nông xoay rốc hoặc tang bẹ bò nụ lời chia bị xe nông ca ảnh nhát ao khi ca việc đấy ai thư xâm ná đó ăn gặp hiệp niên ni rồi bỏ ô vô tờ có ai ba ca sớp xua bẩn thèm bánh hát tí phi cư thả ta ăn chung nung chung ra sẽ là đồng bộ mẹ cầm học đại rực giả ná nông ca xâm rách lưu sầm na sầm bao khách sụp sùa còn chung nung chung ra tala ca cầm pool vô khương thả vị thi sát tu tư đó bỏ ông chung nung chung ra tala nó bồ miên lẹ cả nã sầm hạt phật nâng thả phép khó chung nay nị tệ vị thi na mui con ông long pe này cách sụp sùa trở ban đo sai rụi hơi tam để giác để ca đầm nọ sai cá anh nhát ao xạ say bị nứt chầm lời bị môn đó bỏ luôn làm bay bên chẹt lầm xa bánh hà bằng tốp cư, bẹp bọn tư nâng ca sầm ra cho bọn ông chung nung chung ra sẽ là đồng bông đã ảnh nhát ao xạ xây bì nứt chầm lại bì môn bọc luôn nữ môn phê xạ xây cho bằng mơ bắt đo sạch cầm ông chung nung chung ra sẽ là ca cụ vô khuyên thả ca ảnh mặt dốc ni tê vị thi bẹp ni bản thuê ao miên phía bân si sông vạc ni chỉ mùi ca ảnh vọt bọc cầm bởi chì tu chỉ giang nạc đây ông chung nung chung ra sẽ là ca cụ vô khuyên thả ông chung nung chung ra sẽ là đồng bộ ba đồng lộp lơ chăn tiên và sất ở bọc luôn nơi khôn ông cả lạ thị xã này rương cái đấy nỉ lời ca tờ tua dớp nâng ca pra phọt tang chỉ lý lẽ á xó chung nua xã khay cam tỏa mọt chốn chọc cháu ban chung tua tờ nâng vị thị xã rồi bọc ông chung nung chung ra sẽ là đồng bộ khôn ông ca pra chung lời chỉ lý lẽ á xó chung nua xã khay cam tỏa mọt chỉ bị xế ông chung nung chung ra sẽ là đồng bộ ban sầm lạch thà nơi khôn ông ca lạ thị xã mùi chung nuôn phó tang khôn ông tùm rung chia chung lời liên lạ xó rưu bà tệ trẻ rắc ách tà tua dọc bán bà tua bay phía kì ca phía đây bùm miên ảo ca xua đánh đau xa mây chốn chìa mà cha chung lời ní khó đòi chia là tập hồn ông chung nung chung ra sẽ là đồng bộ ban tà tua dọc chung lời nâng bà tệ trẻ rắc chia liên lạ xó chung nuôn mùi bôn mùi rơi mà phải buồn đồng bốn ông chung nung chung ra tôi là các phụ vô khuyên thả sất nông ca xua đình đau xạ xây bụng miên lẹ cả nạ đạch khát lời ca bắt đó sất tù lung tình liê khi miên cầm rật nông ca xua xạ xây rồi chăng nâng chung chập cháu ai miên hà nịp hay bác bó đó là tập hiệp rồi bó tôi là ca nông ca bắt đó dụt tịt thó nơi nông rừng đầy mũi đại miên tùm hôm thông thê nâng miên phiếp xa mọc mái đôi rừng đầy bạch chạy bọn đi tiếp bì chốn chọp cháu ban chúng tôi từ nâng tùm ngôn đáy ông chúng nung chúng ra sẽ là đồng bộ bàn phát đó từ lưu chấm lái chia lý lẽ ả sò ông chúng nung chúng ra tôi là các cục phút xong cọt xong cọt thà chấm lái chia lý lẽ ả sò
chỉ tu tư tới tại bắt đầu tầm lấy chiếc phỏ tăng cũng được tiếp. Đòi xá phía kỳ phụ ban xua đỉnh đau xạ xấy, đại ban bắt đầu trong loại này. Ông chung nung chung rác xa la đâm bông, phật chế ban hình chạy thả. Ông chung nung chung rác ban phía chà na lưu cô ca ní, nơi nông ca vi đồng lấy phỏ tăng, đôi chân này bùm miên cầm hốc vẹp bò nâng bánh hà nỉ lời. Tu chi giả nạc ở đấy, bánh hà đấy, căn tay smok xa màn chuyện ní cứ thả ta. Ông chung nung chung rác xa la đâm bông, ban xâm an dạng khăn tư lưu trong lời, khai tỏa lá ca đai rưu dạng ná. Vẹp bòn tư nâng ca dô khơi nhớ bọc luôn nút. Ông chùm nung chùm rác tỏa lá ca bù nâng trời bì chà rà nà lưu bà nhà ní. Tẹo tông tư nâng ca dô khơi chạy lẹ nút. Ca xâm an lưu phó tăng rô bọc đai mà nâng ra tập bạc bì nì. Tẹo lấy co bần tốp. Đại trời lượng lá ứng cư vẹp bòn tư nâng ca xâm an rô bọc. Ông chùm nung chùm rác tỏa lá đầm bốn lưu phó tăng đại bán. Đó đòi đai mà nâng ra tập bạc bì nì. Ông chung nung chung rác tỏa là ca cầm phùl bùm chư chạy lưu ông nàm nàng. Đại ban lước lãng đau chung chọp cháu tẹo tâu tên nâng bánh hà nỉ lời. Đâm bốn. Bà tuốc bay chia đai mà nâng ra tập bạc vinh ni miền sất vì xe. Nơi khăn ông cách đâm ná ca ni tê vị thí đói. Có ni. Ông mên miền nây thà. Đại mà nâng ra tập bạc vinh ni. Ai phát đó. Bùm ai phát đó xây cam ba nụ đài. Tùm ngôn đài. Bạn phát đoàn tới lưu sẽ cầm ra bọc đài mà đăng ra tập bạc vinh ni nâng trái vi đâm lấy đòi phải ai lưu cả này chạy sạch đầy mùi đầm mùi. Đòi phí chà ra nà rùm khní phọc đài chỉ mùi nâng bánh hà đài thả. Đài mà đăng ra tập bạc vinh ni phùm trở bàn tùm râu ao thua xâm bọt nụ. Bạn thay em lưu ni ông chùm nung chùm rác xa la đồng bốn phùm miên cầm hốc nông ca xâm an lưu. Thịt đây thay anh ca, thịt đây thay anh em phí tục sao rưu sẽ cầm em phí phát bạc bò ra bọc chùm nông cửa. Đòi xa ca bằng hai ba loạt thà. Tiếng ní, ai miên bỏ ra miên mùi chùm nuôn bẹp bọn tờ nâng bí rốt tập hiếp ra bó chôn chọc cháu. Chôn chọc cháu bàn lực, ẩm náng mùi chùm nuôn sinh tiết tẹo tâu tờ nâng vị thi xa tờ tùa dọc phọt tàng ra bó ong chùm nung chùm ra xa là nằm bốn. Đôi chỉ, ca xâm an lưu xạ xây chùm nín, nâng ca nó vót mùi chùm nuôn nơi khôn ông bằng tốc xạ bà nà ca nơi bê xạ xây ní. Trời bàn xa nà xông ở phát đó dụng bó lưu ảnh xa. Ẩm năng tiếng ổn ní, trời bàn ông chùm nung chùm rác tù la ca cầm phùl vi tầm lấy. Hỏi prong bì giặt, hỏi bàn phát đó. Ca dù khơi nó bọc luôn nơi khôn ông xa đi ca bình linh. Hẳn kào ông ní, chìa ca dù khơi ông bí khlâm xa nây xa nông rương. Vẹp phòn tên nâng bắt đồ kết. Đài chung chọp cháu trời bàn tầm lấy đã bị đồ tập hiệp. Ca dù khơi vẹp phòn tên nâng bắt đồ kết. Đài chung chọp cháu trở bàn tầm lạch đã bị rồi tập hiệp. Đôi bàn lực lãng bị đầm bóng, bắt cháu nơi khăn ông dân ông rương, xôn xôn phí xa là xôn muối, cho bẹp bọn tới nâng bắt ổ khách, đại bàn cháu và căn nơi khăn ông ẩm lông phê nơi bà tì ca chùm nguồn bay cư. Ca chùm lưu tranh phí tì cà rông phụng phính, xâm náy lưu ca phát tì nơi bà chì chôn nằm nạ ca tì muối, ca phát tì nơi bà chì chôn đại chắp đám, nơi bẹp khả nà trong cao khăn ông chân nằm mùi phòng bà hốt đó khăn ông chân nằm mùi phòng bằng bộ nơi chất sắp phẩm phí. Hai thá cả phát tí nông nơi bởi chế chôn nằm nạ ca tí phí. Nâng ca sầm lạp ở tây tạ tờ hiên nâng nẹ rọt ca nơi rọ bọp xa thiên nà rọt khám ái nơi tuôn bộ chế đầy. Ông chung nông chung rác xa la đồng bộ bán rộng khuyên thà. Ca bật bật bắt ở khát mùi chung nuôn nơi khăn ông ở khát tạ cam bởi chăng nông chết. Khăn ông ổng lông phê nơi bật ca tiếng ní. Đôi bán lược lãng kháng lớ. Chôn chọp cháu tiếng phí bốn bán bắt ở khách tiếng ní đòi phát tòa nụ tì. Dùng tam ông chung nung chung rác xa là nằm bốn bà tuốc bây chìa bắt ở khách tiếng ní trở bàn phát rất lãng đòi khám ai khỏi hôm đầu tây khỏi đói khỏi chung chọp cháu tiếng phí trở bàn đắc ôi tư tuốc khách trở chung phua bắt ở khách tiếng ní đài. Khi lợi tập hồ ca phí chá ra nà ẩm phí ca tư tuốc khách trở bàn phát rất lãng đòi bó chung chọp cháu ai trở bàn bàn cháy chìa phí giang thông tù lý cư tí mùi. Bắt ổ khách chạy sạch đánh, đài khmai cổ hôm bàn phẩm khách nâng tí phí thả tá. Chân chọp cháu ách trở đắc áo tờ tu khó trở phân này bổ mật toàn chẩm phúc bắt ổ khách tiếng ní bàn đáy rưu dạng nà. Ca thuê mà nụ sức hiệt. Ca cầm nót này dùng này thiết xóm át tờ nào mắt này bắt mà nụ sức hiệt. Tiếc tâu tên nâng bắt mà nụ sức hiệt và nhờ hát tí mũi đài trở lược lãng chẩm phúc ông chẩm bạp cử. Ca cầm nót này dùng này thiết xóm át tờ nào mắt. Chúng chọc cháu bàn lược lãng thà, lẽ khăn nơi ẩm phư mân đúc khuyết, nơi khăn nông ổ khách tự cam bởi trang mân đúc chiết,
cầm nót thà trả rấy ban bà phật đạo chết tân áp tòa nông ca thuê một nụ kiệt nông này thà cô bóng non nó bỏ trả rấy cứ thuê áo chôn đột tây tiết sạp miên ca lược làng thà ông chung nung chung ra xa la đầm bông miên cầm hốc nông ca cầm nót này dùng này thiết xóm ở tân áo mắt vì prua ban rùa bình châu ca thuê một nụ kiệt đòi bởi giáo rư bảo tam tiếp vị nông này chỉ bắp xì vớ nước khiết đòi bồi dào bản toa pi ban pi nứt lư yết sa bẹp phuon ong chum nôm chum ra tu la ca cổ phu yul khơi thả ong chum nôm chum ra sa la nam bông bùm miên cầm ho tẹt tèo nâng bảy hà nịt tê à sai hết ní có ai đã ao tự tu khó trơ nay pro một toan pi bót nước khiết bàn đá bà tu bay chia cha ray bùm miên chê tân áp toa cổ đòi cầm ho nay ong hai tẹt tèo tự nâng ẩm phơm nước khiết chả lấy co đồ tây tiết nơi bản đăng xa tốc cử cho bẹp quan chi chấm bong tên nâng sầm an hai đồ bọ ong chung nung chung ra xa la nằm bông ẩm phí hai ca này ca thư mô nục khiết đại ban bọc rớt nơi khăn ông ẩm long phê này ca phá thi rung nơi bởi chi chôn nằm nạ ca thi mũi cử ca chung liếp bởi chi chôn chanh phí tì khăn ông phụng phính nâng hai ca này ca thư mô nục khiết nơi tuôn bổ chế đầy tu chỉ giang nạc đấy ông chung nôm chung ra tòa ca cấp phú trâu đọc ra lưu bằng hà thả ta ông chung nôm chung ra tòa đồng bộ trâu bằng hà nhằm phí hai ca ni mùi nằm mùi này ca cầm lắp ở khu phí vì mẹ tệ sáng say đai rưu giang nạ đài chia sống nua mùi trâu ban ông chung nôm chung ra tòa ca cấp phú thuê ca cho lòi tòa chia vị trình miền à xa rai hẹt ni đám bay bằng hà thả mai gọt hôm ban bỏ bật ông pơ mô nụ kết nụ đại cả nơi này ca sầm lấp ni mui trời tai bằng hai ở khu phi vị mà tệ sảng sài ấy lơ mua lật thani ông chum nung chum ra tu la ca cấp bút ban pin nết đòi phong phi giật lơ ca yul khơi phan ai ông hai đại chun chập chao ban chum to ông chum nung chum ra tu la ca cấp bút son để than thả ca yul khơi mua chum nuôn ông pi ca sầm lấp bùm trời ban bằng hai đòi sầm hai paul rùa chi chấm bóng bản ai lưu phó tăng cao tà lạc ca rưu phó tăng đại bụng miên tầm lấy cục cron tu chi dân nạc cái đấy miên cả nay mùi chùm nuôn tẹt tông nâng ca sầm nắp trời ban bằng hai đòi xong hẹt phó lập ai lưu phó tăng đại miên nơi chùm phù mốc ông chùm nuôn chùm ra xa là đầm bồn à xa hẹt ni chỉ ca xong hẹt phó trong ca xa này thàn thà bọt mà nút khiết nông ở khách tạm bà chăng mà nút chiết trời ban bà rất lớn nông ẩm long phê này ca chùm liếc bà chê chôn vì tì krong phụng phinh nâng nơi tuôn bù chê đầy ca xâm lạp bằng kiel tẹt tông tên nâng bát xâm lạp bằng kiel miên tẹt hay co chê chá nây bằng đăng xa tục cho bẹp bọn tên nâng ca cầm nót nây dùm nây ba loa nây bát ổ khật nây tì mùi chôn cho cháu ban chùm toa tên nâng ca dùl khơi nó bỏ ong chùm nôm chùm đeo xa la đầm bông đại thà xâm lạp thiết xóm át tà nó mát nây bát ổ khật nây ca bằng hai ao khơi pi chê tân áp bây giờ cứ chưa ca cục cron ông nam nang ni miên mùa hán miên mùa than trầm trừ bản toa pi pi nứt lơ yết để xa bẹp bòn ông chum nôm chum ra tu la ca cầm pu son để than thả khóc lay pi bọt manus kiệt bọt sầm lá bông kiel tầm rơi ao miên ca bằng hai ông pi chê tân áp toa nông ca sầm lá trung trì thầm được chưa nè ca cầm nót này dùng mình đây là bỏ ăn chung nung chung ra xa la đầm bông ông phí thiết xóm át tà nó mắt này bỏ tầm lập rung kiếl mình lạc nạ phùm trâm trâu đầu lập này chung chọc cháu bán lược lãng phóng này thả nếu khăn ông bất tích ca niên nia đại miên bất chí chung chí trả ớt bán xa lập phóng đáy nâng thả phùm miên ca bằng hai anh thả khăn ông ẩm long phê này ca chung liếc bất chí chung chanh phí tí khăn ông nông phình chung nuôn này ca xa lập lược át ra cầm nót mờ nạ phiếp phòng đà lời ông chúng nôm chung rìa tổ lá ca cầm pool bà để xe ông nàm nàng ni đôi hai thà ca bình chạy robot tổ lá ca ICTY bà sân ba trả rây bằng co chia sẻ nạc cam đỏ chôn rung khua nụ trả rây chia nẹ tờ thuốc khó trời chung pua chôn rung khua à xa rây hẹn ni ông chúng nôm chung rìa tổ lá ca cầm pool bì trả nạc hình thà chỉ ca phùm xóm hẹt phòl nông ca xa nề thàn thà thiết xóm sát cha nồng mắt ẩm phi tùm hôm thông này bọt xâm lạp đồng kia trời ban bằng hai thà miễn ạ tế phiếp tẹt tèo tên nâng ca phát tìm nơi bình trí chôn chanh phi tì krong đồng bình đòi bái lưu phó tăng nơi chùm phù mốc ông chùm nôn chùm ra sà lạ nạ bốn miễn tay ca xa lạp mùi chùm nôn tôi bằng
phần nô đại a chặt tục tha từ ban bằng hang huốc pi vị mật tế sáng say đòi xa phát tang soi nơi chấm phu mộc ong chấm nung chấm rẻ tala đầm bốn tớ phụng ai cho nên than bàn thả ca sầm lấp bàn ca la ứng nông trung trì thầm lời bàn thay mưa ni ong chấm nung chấm rẻ tala đầm bốn bàn sầm an tên lơ sinh nhan chế tân na bảy giáo đôi bàn bẩn vô kháng lơ đại ní phụng miên lẽ cái nạn cục cron sầm lấp bọt sầm lấp đồng kia lời chấm phu ca phát tì lùm nơi bảy chi chôn nằm nã ca thị pi ông chung nung chung rác tổ lạc các phụ bí chá là nạc hướng thả. Miền hẹt ca này ca xâm lập mùi chung nung trở bàn bằng hai đòi xóm hẹt phòl. Tôi chỉ nhàng nạc đấy, bộ miền phó tăng cục cron đại ách áo ông chung nung chung rác tổ lạc nằm bông sau đề thán đòi xóm hẹt phòl thả. Cả thuê mưu sức khiết, bàn cát lai ứng khăn ông trung trị thống đối lẹ khăn tầm râu này ca xâm lập đồng kia lời. Bản thêm lưu ní tiết, ca dô khơi nó bỏ ông chung nung chung rác tổ lạc nằm bông bổn ban bằng hai thà trả lấy ban bậc phật đạo chế tân áp toán nông ca sầm lấp trung trì thầm còn tai ban bình chế thà trả lấy ban bậc phật đạo chế tân áp rồi giàu đội ban cấm nót trong quan kháng lứa đại ni bổn miên lẽ nạ cục quan sầm lấp bót sầm lấp đồng kia nục tì dương tam sầm an hai ni ông chung nung chung ra tala ca cầm pu san nịt thàn thà ông chung nung chung ra sala nằm bông miên cầm hóc nông ca dột khơi thà bọt sầm lấp đông kia trở ban bập bênh lai ứng khôn ông ẩm long phê nơi ca plati lùm nơi bị chì chốn ẩm nạ ca tí muôi nằng tỷ pì tua chỉ giang nạc đây ông chùm nùm chùm ra tòa ca cầm pu rầm lấp thả tẹt tông từ nâng ca plati lùm nơi bị chì chốn ẩm nạ ca tí muôi ông chùm nùm chùm ra ban vô sọp thả miến bọt manus kia trở ban bập bênh lai tẹt tông từ nâng ẩm nạ ca tí pì bà tua bay chì bọt sầm lấp đông kia bùm trở ban bập bênh lai có đói có ông cô ông hai đại ông chung nung chung ra sala nằm bông ban được khơi thả miễn ảnh thịp hiệp nâng tật tu score nơi đồng nạc ca bằng tấn xa tục ní ban bằng pinh tam đẹp khăn thiết xóm tiếng ốc nơi bọt mà nụ sức hiệt đại ả sài hát ní ông chung nung chung ra sala ca cầm phu xâm rạch đạp phí rô tập hiệp này ai lưu mô lật thả ní tệ tông tên nâng pratica nơi tu bố chế đấy chôn chọp cháu ban chung toa tên nâng ca dô khơi nó bỏ ông chung nung chung ra sala nằm bông đại thả giảng hậu nam miên từ hiên chấm luôn pi rơi hạ sập nẹ nề độ bọp sa thiên ở mai từ ban tầm lập nông khai mê sa chân nam mùi phong bồn bồn ở chất tập rầm ông chấm luôn chấm rác tala cang pu cũng chưa chẹt lỡ ông nam nàng tiếng ni lời đòi xá ông chấm luôn chấm rác tala đồng bông ban bằng hai chấm luôn áp bạ parama nề ca sập đòi srob tam cô ca vị mật tế sang sai từ ban chia phật bồi giới đòi chôn chập cháo đòi chân nè đòi khi ni đá miền phiếp cho ba lo thả cả lần này ní trả rây ban bảo phật đau chết tần áp tốt nông ca sầm lập trung trị thổng xả rốc xích đầy mơ ca sầm lập nâng ca sầm lập đại ban ca lãng khăn ông ẩm long phê nây ca phá tì lùm nơi bình chí chôn nằm nạ ca tì mùi nâng tì phí từ chất chìa bót nụ sức hiết được khăn ông ẩm khất tạc cam bà chăng nụ chiệt chấm nay ca sầm lập nơi tuôn bố chí rây từ chất chìa ẩm phơ sầm lập đồng kìa ẩm phơ ám nụ sức thoa xem xảy tiệt ông chung nung chung ra sala đồng bông ban dô khơi thả nông ẩm long phê nây ca phá tì lùm nơi bình chí chôn nằm nạ ca tì mùi nâng tì phí phật chỉ miên ca bà phật ẩm phơ ám nụ sức thoa xem xảy tiệt nơi nông ẩm khất tạc cam bà chăng mưu chiết cà rong tùm rung nây ca phá tì lùm nơi đòi bằng khóm nâng ca phá phó đo sức lây thay thân hô đã bỏ mạng nụ bản thái mưu ni ông chung nung chung ra sala đồng bông ban dô khơi thả nông ẩm long phê nây ca phá tì lùm nơi bình chí chôn đồng nạ ca tì pi bắt ổ khrất trở ban phở phật lãng kram tùm rung nây ca thua ỏi bắt khluôn ỏi bằng khom vì thi xa rô bó ong chùm nung chùm rác sá la nằm bông lư bắt ổng pơ ám nụ sô hóa xem xảy tiệt chia nằm bông ong chùm nung chùm rác sá la ca cầm pú cót xâm khol thả vì thi xa rô bó ong chùm nung chùm rác sá la nằm bông chùm pú ổng pơ ám nụ sô hóa xem xảy tiệt nơi khôn ông ổ khrất tì cam bà chăng mân hữu chiết thua ỏi miên ca phon cho lom trong thả ông chủ nhân chúng ta sẽ làm bông ban cầm nót như dùng nơi này thiết xóm ca phát tiêu nơi đòi bằng khóm nâng ca thua ở bát luôn đòi bằng khóm hạ bay đôi chia miễn ảnh thịp hiệp khôn ông bập hết bắt ốc rất đạch đòi lại bị khỉa tôi tự vinh ông chủ nhân chúng ta sẽ làm bông có bay bắt đau lưu bánh hà thả ta nơi phê bí chà ra na chỉ ruộng ông phơ bập hết ni miễn lạc nạ thun ngô bà hạ bài khỉa tự nâng bắt ốc rất đòi tay tiết đại trời tổ tuôn sổ nơi khôn ông ở khẩn tạc cam bà chăng nụ chết đại rưu giảng nà.
bản hà ni tầm rơ ơ miên ca phí chà na chì rùm nâng lưu ca rà nây chạ lẹt ni mùi ni mùi đồ đại ông chung lưng chú đá tà la ca cầm phú bàn thua ca bàn thua la ứng lưu bản nâng xả tục tà lạ tì xạ khó nông ẩm long phê nây ca phá ti rùm nâu bà chì chôn nằm nạ ca tì mùi nâng ả ni chà nô khô lập hiếp nây ca phá ti rùm nâu ni chôn chọp chào bàn chùm tòa tên nâng ca dùl khơi nà bó ông chung lưng chú đá tà la nằm bố đã tới ông tên nâng lẽ khăn nâng ca pra ông phơ hăng xá nông ẩm long phê nây ca pra tìm nơi bởi chi chôn chênh bì tì cổ nông bình ông chung nông chung rẽ tà la ca cổng phô bì chà ná khởi thà chia tụ tớ cả yôl khơi nhờ bò ca yôl khơi miên lẽ nạ xóm hạt phòl bảo tuốc bây chia ca yôl khơi tụ tớ mua chùm nuôn phùm xóm hạt phòl nâng phùm miên phó tang quam trâu cục cron nơi chùm phùa mốc ông chung nông chung rẽ tà la đâm bầu khỏi đời ông chung nôm chung rác tà la các cặp phù chưa chạy thả ông chung nôm chung rác tà la nó bông miệng cầm hóc nông ca cầm nọt tựa tờ tình nâng cả thưa cho tự cam chung phù ca chung liếp rồi chia chôn chanh bì tì cổng nông bình chia tụ tớ ông nam náng ra bó chung chọc chào ban bằng hai trăm tay chia chung rơ nơi ca bọ xa rái ông bì phò tang bọn nọ đại ní chia ca phùm xóm hạt phò lời cả lát đi xa con nông ẩm long phê nơi ca phát ti lùm nơi bởi chi chôn nằm nạ ca tì phi nâng ạ ni chào nô khô lập hiếp nơi ca phát ti lùm nơi ni chôn chọc cháu ban chúng tôi từ nâng ca dồn khơi nó bỏ ông chùm nôm chùm đe xa là đồng bốn vẹ con từ nâng ca phát ti lùm nơi bởi chi chôn nằm nạ ca tì phi ông chùm nôm chùm đe xa là các cầm phú lùm lập thả tẹ tâu từ nâng bánh hà ni ca phát ti lùm nơi bởi chi chôn nằm nạ ca tì phi ruộng miên ca phát ti lùm nơi bởi chi chôn nơi khốn nông phân này xem xe nơi bởi tế Campuchia nâng khốn nông dạp biển dù ai lưu ông hẹt ni ông ca dù khơi tu tơ mua chùm nuôn rồi bỏ ông chùm nuôn chùm ra xa là đồng bốn bùng miên lẽ cả nạ xong hẹt phó đòi xa bản ai lưu mua tha nơi phó tán đại miên cũng rất xào tu chí giang nạ cái đấy chỉ ca xong hẹt phó nông ca dù khơi thả chia tu tơ ca khóa sự biên ở hà đợt xong phía rẽ an ám ấy bởi ông tiên khóa thân ám bếp chùm nuôi bị chết xa. Nâng miên phó tăng cục cron nơi chùm phùa mốc ông chùm nuôn chùm đeo xa là đồng bộ nông ca dù khởi thả. Bởi chí chôn mùi chùm nuôn trời bàn bạch luôn nâng bởi chí chôn đô tây tiết. Bàn xa lạp đôi xa lẹ khăn nơi ca phát ti lùm nơi ni. Tôi tự vĩnh, chỉ ca phùm xóm hạt phó nông ca dù khởi lại thả. Bởi chí chôn phía tràn lưu lúc, lại trời bàn chùm liê, nút chia bởi chí chôn thầm đại chi ở tây tạ nè thì cống đòi xa miên phát tang bằng hai ở khơi thả tạ tông tên nâng ca phát ti lùm nơi ni có miên bị chi chôn cha phỏng này thật ta ca phát ti lùm nơi bị chi chôn nằm nặng ca ti mùi nâng ti pí trớ chặt tục chi ẩm bơ ạ mưu thoa xem xanh tiết nơi khôn ông cả lạ thì sạn ni tay rì giảng nà đổi ban lưu lang khăn lơ à say lơ ong chung nung chung ra tà la ca phú nông ca vi tầm lai lơ bành hà thả ta ca phát ti lùm nơi bởi chi chôn nằm nạ ca ti môi nâng thị phí rồi chặt chi ẩm bơ ạ mưu thoa xem xanh tiết nơi khốn ông con tạc cam bởi chăng mưu chiết đai rưu giảng nà tệ tơ ông tên nâng ca phát ti lùm nơi bởi chi chôn nằm nạ ca ti môi ông chung nung chung ra tà la ca cục phu rùm lực thả miên ca bằng hai nhau khơi nhang hốt nà miên bởi chi chôn chung nôn pi liên nẹ tới ban phát ti lùm nơi đòi bằng khom chênh pi ti cổng lùm pinh đòi khi miên ca chôn nằm nâng chỉ môn nâng krong ca lạ tì xa cú ở phía khác nâng hằng xa. Miên ca bằng hai phong đại thả, nông ẩm lông phê nơi ca phát ti lùm nơi bởi chi chôn, miên ca xâm lập nâng ca xâm lập đôi xa lẹ khăn đại ban bằng co tờ lơ bởi chi chôn. Ông chung nông chung ra tờ la ca cục phu bí chà ra ná khởi thả, nông cả lạ tì xa ni, ca phát ti lùm nơi bởi chi chôn, chanh bì tì cổng lùm pính, ban bằng co ao biên ca rông tục, nâng chia sản cam thương ngôn thương ngôn này rụp cài nâng lợi chất. Nâng thua ai phá phó đó là bởi chí chôn chí trả ơn. Nè, à trả hẹt ni, ni cứ chí ẩm bơ ạ mưu thoa xem xanh tiết, nếu khốn ông ổ khất tạc cam bởi trang mưu chiệt. Khốn ông ẩm long phê nơi ca phát ti lùm nơi bởi chí chôn nằm nạ ca thị phí, giang hậu nà miên bởi chí chôn bị bấy xanh tới bốn xanh nè. Trời ban bằng khóm ai phát ti lùm nơi, ca dù khơi ni, trời ban chắc tốc chí ban cá nơi đầm nạ ca bằng đăng xả tục. Bản thái mưu ni, ông chung nung chung ra tù la ca cung phu tù tùa dốc ca dù khơi nải thả. Rồi chi chôn nải trời ban phát ti lùm nơi tiền nu. Ban tù tùa rông nơi lẹ khán thung ngôn thung ngô đài bản đá mô pi ca quá sĩ biên ả hà tật nâng xong phía rẽ ả nà mây.
crua sa khla tư ban bẩm bay trên việc nia nâng khla ban slap nơ khnông ẩm long pê nơ ca phla ti lùm nơ nụ ông chung nôm chụp ra tô la ca cụ pô bì cha rana khơn thà cả lạ thịt xa đại ban thua aoi bác phó đo bì chi chun chi tra ấn bất chìa miên lạc nạ khúc kron a chát chi ẩm pơ ạm nụ thọp xem xinh tiết nơ khnông ẩm cất cam bà chăng nụ chiệt ca thua túc bọc một nình ông chung nôm chụp ra sa la nằm bô ban dô khơn thà bót thua túc bọc một nình nơ khnông ở các tác phẩm trên mạng nước chiết ban và phát lại các nông lòng phê này cả phát tìm nơi bị chế chôn nằm nạc cả tìm mối tìm phí bởi tiếng nơi tuôn bổ chế rầy chôn nông khu hôm nay bắt đầu mươi ní chia thể hiện nâng nẹ rạc ca này rồi bóp xa tiền nọ rạc khám ái bởi tiếng chôn xì vơ đài rù hôm nay các nông tì khổng phụng phinh các nông lòng phê này cả phát tìm nơi bị chế chôn đài hai tha bị chế chôn đọc bằng phí mê xa rư bị chế chôn thầm mây nì dù mơ nay này ca thu tốc bọc của mình chúng chọc cháu ban chúng tôi tới nâng ca cầm nót này dùng này là bỏ ăn chung nung chung ra xa la đồng bông ông phí ca thư tục bọc bình hình dùng tạm ăn chung nung chung ra xa la đồng bông cầm đại chia ca bọc thô này ca thư tục bọc bình hình ai cho ruộm bình châu phọc đài nơi cầm đài xa mạ chức ra bọc luôn phùm vật canh tia xa nạ nơi dỗ bài ruộm nà mùi còn tái trái ban thư tục bọc bình hình đòi xa ca chung rung tật chất rư cam bị thi nơi dỗ bài ra bọc trả rầy ông chung nung chung ra tòa la ca cầm bù dô khơn thà ông chung nung chung ra tòa la đam bông phùm miên cầm hô tẹt tèo tự nâng bánh hà nịt tê ông chung nung chung ra hầm lấc ông phí ca dô khơn nó bọc luôn nông rừng đầy đôi thà chung rô khua trơ tay chìa krom đại miên ca cầm nót ban cho bạc loạt khúc kron đòi trả rầy đòi ai lưu mua là hết nơi dô bái bùi xa rư xa xa nà chia bì xe krom ai khai chia ca mật thô nơi ca thua túc bọc một nính bước trả lời ban cầm nót phụ kê chỉ môn thá chỉ nét và trăng sạc đa nụ bố rư chỉ ủng bác sạc trong phố ca án vọt ca mới thi nửa dỗ bài chỉ chôn thơm mây cư chỉ cớm đài ái cầm nót ban chỉ bác loa khúc cơ chôn cho cháu bàn lược là bàn thay em thiệt thả rồi chỉ chôn thơm mây bổ mên chỉ cớm đài ái cầm nót ban chỉ bác loa khúc cơ nâng thả ông chùm nôm chùm ra xa la nằm bố ba cầm nót này dùng này bùm si sông vạc nìa ông chúng nôm chúng ra tòa la càng cụp bùm chưa chạy lựa ông nam nàng tiền nịch lời đòi xa bà chia chôn thơm ấy bàn ruộng bình châu nẹ đại khổng bông ruộng nữ nông tì krong phụng bình nửa thay tì đọc rằm phi mê xa chân nàm mươi phong bà môn chất tập rắm đòi bùm kết thà phụ kê bàn ruộng nữ nông tì krong rìa bê dù rư tướp tay mộc xa nạ nữ thơm ấy nụ tì cả thứ tốc bọc môn ninh nông ẩm long phê nê ca phá tìm nơ bà chia chôn nồng nạ ca tì mùi ông chung nôm chung ra tòa la ca cầm pu pi cha ra bản thay thiệt thà rồi chỉ chôn ti krong phnom penh tiếng mưu tử ban đã ao thật nơi krong ca pla ti đồng nữ đòi nét tiếng nu tử ban chặt tục chia bị chỉ chôn thầm ấy tua bay chỉ giang na cái đấy miên ni bùm men miên này thà chỉ ca cầm nót cô đáy đòi mình rư mục nâng mình men mình ai chặt chia ca thua tốc bọc một nính ba nụ tề vì bố thả và chia chôn thamay trở ban cầm nót cô đau đòi xa phụ kê trở ban xa nằm mọt nâng chặt tục thá chia đầm nang ao cổng nụ à trái hẹt ni ông nam nang ra bó chôn chọp chào tẹo tông tử nâng bánh hà ni trở bạc để sạch chào ca thua tốc bọc một nính khăn ông lòng phê này ca phát tìm nơi bởi chia chôn nằm nạ ca tỷ pì tẹo tông tử nâng ca phát tìm nơi bởi chia chôn nằm nạ ca tỷ pì ông chung nung chụp ra thala ca cầm phút bùm chưa chạy lựa ca lược lang ra bỏ ông chung nung chung ra sala đồng bông đại thà miên phó tang bằng hai thà nẹ đại trở ban chung liếc phía trang lược lục cư chia bởi chia chân thầm mây nụ tề đôi chân này bùng ban bằng hai ở khơi thà cả phát tì nung nơi ni cư chia ca rực ai nụ lời à sẽ hết ni ông chung nung chung ra sala đồng bông miên cầm hốc nông ca dô khơi thà cả thứ tức bọc môn ninh trở ban và phát lao nơi khu nông ẩm lòng phê nơi ca phát tì nông nơi bởi chia chôn nằm nạ ca tỷ phì. Thiệp xóm ta bạc bọt nơi ổ khát tạc cam bởi trang một lục triệt. Ông chung nông chung rea ta la ca cung pul. Bạc để xe tiện là hay có nơi khu nông mật nâng xa tốc bẹp bón. Tờ nâng thiệp xóm ta bạc bọt nơi ổ khát tạc cam bởi trang một lục triệt. Chẩm phua ẩm nạ xóm an hết lùm ất xóm ráp ca dù khơi ni. Miên nơi khu nông xa lì ca bình lình. Các tổ tuôn khó trở, nay bộ mật toàn chia lạc nạ bộ cổ.
bản hà tiệt tiêu tận năng tiệt lai co âm pi ca tổ tu khất trợ này prom toàn chia lệ cana bộc cố cử thả ta chun chập chao ai đã ao tổ tu khất trợ chấm pua bắt ốc rết đại ban bộc rết láng đại rồi chẳng na ông chum núm chum rết sala đập bông ban rau khởi thả chun chập chao trợ ban đã ao tổ tu khất trợ này prom toàn cầm tụm rung mua than nơi sa ốc cất cam ruộm hai thả sa ốc cất cam ruộm tụm rung mùi prom tiếng tổ tu khất trợ chấm pua cà riệp chấm phai nè cà cà nhung nhung cà chui nâng chấm rún nâng chấm pua chun chập chao nôn chia tại mẹ tẹo tông tên nâng cà bị chia nơi khnông cà bập bết ốc cất cảm nỉ nâng ban phải tên lư mua lật than nè cà tổ tu kho tư robot nặng lư sa hạ ốc cất cảm ruộm chun chập chao ban lư tẹo hay co mua chấm nôn nơi khnông mình nâng sa tốc tẹo tông tên nâng cà tổ tu kho tư robot luôn ai lư sa hạ ốc cất cảm ruộm ắt tiếp tiếp nơi ca tổ tuôn khất trời đòi phải lừa sa hắc ốc cất cả mồm rùm tụm rùng mùi nơi không âm long pê đại chóp bẹp bòn chỉ ca cất sầm qua chun chập chao ban tụm to tới nâng ắt tiếp tiếp nơi ca tổ tuôn khất trời đòi phải lừa sa hắc ốc cất cả mồm rùm tụm rùng mùi chun chập chao ban lược lãng thả tạm cho bắp tụm niêm tụm lóp on ra chiết đại miên ắt tiếp tiếp nơi pê nô ca tổ tuôn khất trời trời ban cầm rất trăm tay ca ruộm chậm nay nơi không có cất cam chẹt lẹ nâng thả trăm tay cả ruộm chậm nay nơi không ca ăn vót cô bồng nong ruộm bồng cúp cuan không ca bằng ca ao miên ca tự tu khất trời nay bồng toàn chia lẹ cả nắp cồn lời ông chúng nôm chúng ra ta la ca cấp bồng chưa chẹt lừa âm na hàm nang nỉ lời bảo tu bay bị sa hạ ốc cất cam ruộm trời ban bằng ca la đau ta la ca ICTY có đói có sẵn nhàn tu ngu lật than đi ban cá miền núi hơi nơi không dứt được sát cây sừng kềm lục lục tỷ pì chỉ cá cắt sầm quạt cây sừng kềm lục lục tỷ pì trả lấy trở ban sầm rách đã thì rốt tập hiệp bị bắt ốc rắt ní ní tại khuôn bùm ban bắp rắt đòi to lời đòi hai thá bắt ốc rắt ní miền nơi không cô bùm nón ốc rắt rùm tại trả lấy ban rùm chậm này ông chum nôm chum ra tơ la cá cầm pul bằng chẹt thả cô bùm nón rùm trở tay miên chả rất chi bọt mơ ni miên này thả chỉ ca bọt rất bọt ốc rất mùi rưu chán rưu ca ăn vọt cô bóng nông ruộm đài trở tay chua bẹp bọn từ nâng ca bọt rất bọt ốc rất mùi rưu chán tẹo tâu tên nâng bánh hà ni ông chùm nung chùm ra tô la ca cụm bùl khót xâm khó thả ông chùm nung chùm ra tô la nâng bông ban xâm an từ lơ ca bằng ca rụp bằng môn mùi đài khóc lại bằng tích trong thả ông chùm nung chùm ra tô la nâng bông ban cầm nót thả ta cô bẩm nong ruộm không chậm nào nu ban mà na ao miên ca bập bết bắt ốc rết đai rồi chẳng nà ní bằng hai thả ông chum nôm chum ra sa la đồng bông ban vô khơi thả bắt ốc rết đai chia tu tơ bằng na một pi ca nó vót cô bẩm nong ruộm ai đã ao chun chập chao tự tu khất trợ ban bà tu bay chia bắt ốc rết ní bẩm mến chia phnay nay cô bẩm nong ruộm khỏi đời ông chúng nôm chúng ra tôi là các cặp phụ vô khởi thả ní chia ca ní trời chặt chia ca tổ tu khó trời mùi bộ phết đài chia ca tổ tu khó trời nông sở hạ ốc rất cảm ruộm tùm rộng bay rư tùm rộng tùm liê đôi chân này bảnh hạ cư thả ta tam bạp tùm niêm tùm lọp ân rạ chiết đài miễn át tiếp hiếp nông chân nam mùi phong bồn rơi chất tập rám chân chọp cháu ai trời bàn đạ ao tổ tu khó trời đai rư chẳng nà chẳng pua bắt ốc rết đại ca láng tại ca tranh pi ca nó vót cô bầm nong rùm còn tai bầm miên nơi không cô bầm nong rùm nụ tẹt tông tên nâng bánh hà ni ông chụp núm chụp ra tôi là ca cụm pu cắt sầm quan nâng vô sọp chỉ môi nâng xịt đây sầm ra chợ bỏ ông bỏ đây chụp núm chụp ra đại thả ca tự tu khó trời ni bầm miên ăn tiếp hiệp nơi pe nụ lời đòi bàn bị chà na lư yết tịch sa tẹt pon ông chụp núm chụp ra tôi là ca cụm pu son nịt than bản thả bất chia bùm miên mua lật than tam chia bắp tùm niêm tùm lọp on rạ chiết sầm ráp cá tự tu có trời chấm pua bắt ốc rết đại bùm miên nơi khôn ông cô bùm nong ruộm cắt mền dùng tam cá vô khơi ni tầm rơi ở miên cá bằng hai pi lẹ cá nã biến chay đam bay cầm nót thả tá bắt ốc rết na kla đại miên nơi khôn ông cô bùm nong ruộm ni tẹt tèo tên nương pan hà ni ông chụp nôm chụp ra tô la cá cặp bồ vô khơi thả cô bùm nong ruộm trời chặt tục chia ca bật bọt ốc rết nơi pê đai bọt ốc rết ni thất
nông chậm nào ông cô bầm nong chậm bóng nơi cô bầm nong rùm tôi từ vĩnh cô bầm nong rùm chúa bẹp bòn từ nâng ca bập rớt bắt ốc rớt nơi pê đai bắt ốc rớt nụ bầm men chứ cô bầm cô đáy to nơi cách bắt tế bắt cá còn tái trái ban đầu khơi thà chia một chỗ bái đám bây tầm rách cô đáy trong khỏi mùi bánh há thả tá bắt ốc rớt miên cô bầm nong rùm miên nông cô bầm nong rùm đai rưu dạng nà nụ chia chấm bóng cứ chia bánh hà này ổng hẹt ủ thị hoa đôi chia cả ta bẹp bọn nền nia đại nâng khai chia cô đau tu tớ này cô bầm nôn rùm nâng phép về ni dịp hiếp này cô bầm nôn rùm ni ai chấm lạch bán lúc tra tài miên ca bập rất bọt ổng rất tiền nụ xã rốc chắc đây mơ ổng chùm nôn chùm ra xa la đầm bông miên cầm ho nơi khăn ông ca cầm nọt này dùm này ổng phi thiết xóm này chắc bác ในการทุกในการตัวตัวขอเตยขนมสหอุกติกรรมรวมปัญหานี้องค์จุ่มนุ่มจุ่มแรกตลาดการกบูนนังทุกกาบีดำไล่เลือกปัญหาถ้าตาเทียบซ้อมในการตัวตัวขอเตยขนมสหอุกติกรรมรวมประสันบาบอสไลออยตรมตรนุบ้านบ่มปิงตามเด็กคันได้หรืออย่างนาการกำหนดในยมในในกู้บ่มลงรวมแต่เต้าตัวนึงอำนาจอำนาจบรรทบ องจุ่มนุ่มจุ่มแรกตุลาการกับปูปิจารณาธาการตัวตัวข้อเตยกรามตุ่มรุงมวยในสหอกรกรรมรวมตรมเลยธาโกบ่มนองรวมเตยตายมีนจรัสเจ็บบัดละเมอตุยตะวิงองจุ่มนุ่มจุ่มแรกสลานบองบานโยลเคยธาจนจับเจ้าบานโยลสอบเตยนึงโกบ่มนองรวมได้องจุ่มนุ่มจุ่มแรกบานจัดตกธาปุ่มมีนจรัสเจ็บบัดละเมอหนุกคือกาก่อสร้างปฏิวัติสังคมนิยมชาวประหะ ក្នុងប្រទេសកម្ពុជាទោះជាយ៉ាងណាក្តីគោបំណងរួមនេះត្រូវតែពិនិត្យមើលនៅក្នុងបរិបទនៃគោលនយោបាយខ្មែរក្រហមក្នុងការផ្លាស់ទីនៅប្រជាជននិងគោបំណងគោលនយោបាយកំណត់គោដៅលើទាហាននៃរបបសាធារណរដ្ឋខ្មែរយោងតាមអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងគោលនយោបាយទាំងនេះត្រូវបានប្រើប្រាស់ដើម្បីជំរុញបដិវត្តន៍សង្គមនិយមក្នុងប្រទេសកម្ពុជាឲ្យទទួលបានផ្លែផ្កា បើទោះបីជាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងពំបានបញ្ជាក់ថាគោលនយោបាយទាំងនេះជាក់ស្ដែងគឺជាផ្នែកនៃគោលបំណងរួមក៏ដោយក៏នៅតែមានភាពច្បាស់លាស់ថាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានចាត់ទុកគោលនយោបាយនេះជាមធ្យោបាយសម្រាប់កសាងបដិវត្តន៍សង្គមនិយមដូច្នេះបើទោះបីជាការយល់ឃើញរបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងអាចចំណមត់ថាខ្វះភាពជាក់លាក់ក៏ដោយក៏នៅតែច្បាស់លាស់ថា មានទស្សនៈភាពល្មើសនៃគោលនយោបាយទាំងពីរដែលជាស្នូលនៃសំណុំរឿងសូនសូនពីស្លាសូនមួយយោងតាមហេតុផលនេះអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលបដិសេធអំណាចអំណាងរបស់ជនជាប់ចោតដែលថាគោលបំណងរួមដែលអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានរកឃើញនេះពុំមែនជាបទល្មើសដូច្នេះពុំអាចបង្ហាញថាមានការទទួលខុសត្រូវក្នុងសហគតិកម្មរួមនោះឡើយ អតិភិបនិងខ្លឹមសារនៃគោលនយោបាយផ្លាស់ទីនៅប្រជាជនថាដែលខនៃបណ្ដឹងសារទុកមួយចំនួនបានជំទាស់ទៅនឹងការយល់ឃើញរបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងតាក់ទៅទៅនឹងអតិភិបនិងខ្លឹមសារនៃគោលនយោបាយផ្លាស់ទីនៅប្រជាជនពីទីក្រុងនិងទីរួមខេត្តនានាទៅកាន់ទីជនបទនិងពីតំបន់មួយទៅតំបន់មួយផ្សេងទៀត តើតើងទៅនឹងគោលនយោបាយជំនឿប្រជាជនចេញពីទីក្រុងនិងទីរួមខេត្តនានាអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលរកឃើញកំហុសណាមួយនៅក្នុងការយល់ឃើញរបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងដែលថាគោលនយោបាយត្រូវបានបង្ហាញឲ្យឃើញក្នុងចំណោមនោះតាមរយៈលំនាំស៊ីសង្វាក់គ្នានៃការជំនឿប្រជាជនជាពិសេសដោយសារអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងពុំបានបញ្ជាក់ថា ការផ្លាស់ទីលំនៅទាំងអស់នេះបានធ្វើឡើងតាមវិធីសាស្ត្រដោយក្នុងកិច្ចនៅក្នុងប្រតិបត្តិការនោះឡើយតាក់ទងទៅនឹងគោលនយោបាយផ្លាស់ទីលំនៅប្រជាជនតំបន់មួយទៅតំបន់មួយផ្សេងទៀតអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលយល់ឃើញថាអំណះអំណាងរបស់ជនជាប់ចោតពុំមានមូលដ្ឋានគ្រប់គ្រាន់ឡើយហើយតាក់ទងនឹងបញ្ហានេះមានពន្យល់លម្អិតនៅក្នុងសារិកាពេញលេញ ឧក្រិដ្ឋកម្មដែលមាននៅក្នុងគោលបំណងរួមតាក់ទងទៅនឹងការផ្លាស់ទីលំនៅប្រជាជនដំណាក់កាលទី1និងទី2
bình hà bản tốp đại trư đọc sài cư bắt ổ krat nạ khá đại trẻ sá đánh miên nữ khăn ông cô bùm nông ruộng tạ tâu tình nâng ca phát tìm nâu bì chì chôn đùm nạ ca tìm mùi. Sẽ đây sẵn khai bình nếp đào tay tử lưu ca dù khơi nà bọ ong chung nung chung ra tà la càng phù tạ tâu tình nâng bắt nụ sức hiết đòi xa bắt cháu ní miên phiếp chùm rông chùm nạc lăng ong chung nung chung ra tà la càng phù dù khơi nha thà cô bùm nông ruộng miên ruộng mình chô ca sầm lập nè rà tà ca chôn khu hôn nây rà bộp xa thị nà rạc máy nâng miên ca chô bẹp bòn từ nâng ca sạp đại bản đàn mộc phi lạc khắn đại bán thua lai ưng nâng nông ẩm lông phê nâng ca phá thị ưm nâng bì chì chốn nâng ca sầm lập chôn xì vơ nâng ai tay tạ tì hiên nây rà bộp xa thị nà rạc máy ní cư chi cư đòi xá nông ca lạ tì xạ nô xa ma chiếc nây xa hạ ưu khất ca mô ruộng bán đăng ẩm phi lạc khắn chùm phua nẹ đại trâu chùm lia nâng trâu tà tùa rông nâng đăng thà nẹ đại nghe rông kru bằng phót tùm nông chia nâng sạp đòi xá lẹ khẳng nì ông chùm nông chùm ra tà la ca cầm phu rùm lạc thà cả phát thi rùm nâu cư cho bẹp bọn tờ nâng và chia chôn khăn ông tì cổng phân phình chẳng mũ đại ca ớt láng khăn ông dạ bê khá lấy nâng khăn ông ra đâu răng đại ca đau bằng phật tẹo tên nâng ca sầm lập chôn xì vơ nâng tử hiến nâng nẹ rát ca nây rô bò phá thiên nọt khám ái ông chùm nông chùm ra tà la ca cầm phu rùm lạc thà ca chùm liếp ra chi chôn tranh phí tì cổng phân phình trâu ban thua láng khăn ông dạ bê lạng khá lấy nâng tam dạ con tòa bà đạp ở vốt thôn thôn ca lạ tì xạ ní bằng hai nhỏ khơi nhỏ đòi bà giàu thà cô bóng nông ruộng miên ruộng bình chô ca rùm phân tốc thà nâng pra ẩm phơ hăng xa đó là dụ chi vật phí sống nạ con tòa đại tà tùa ban ca ta bà cách khăn ông ca chùm liếp ra chi chôn tranh phí tì cổng phân phình rồi sân bà miên ca bỏ trắng ca trò che rừng ru nà mùi nục ní cứ chia cả nấy để cùng cho bẹp con tới nâng bánh hà thả tá miên ca đã bót mình chia chia lẹ ao sầm lạp đai rừng giang ná nâng tha tá nó ná chiên nẹ chênh mình chia ní rồi tiền thả tá bánh hà ní thả tá bót mình chia ní trở bàn chênh chẳng phù tài con tốp nơi cao mê bình chia ca mua chùm nuốt đai rì giang ná nụ lời và nhà bàn tốp tiết cử thả tá cả thuê mô sức hiết thật khăn ông chùm nóm bót ọc rất đài miên nơi khăn ông cô bùm nông ruộng đai rì giang ná tẹo tâu tờ nâng ca phát tìm nơi bà chi chôn đồng nạ ca tì pì ai lơ cả lạ tề xạ nơi ca phát tìm nơi bà chi chôn ní bùm miên ca bằng hai thả miên cô bùm nông cô nơi dô bái đó là ca dô kết tục đạn cúp cron chấm phù hợp đại tơ ban chủng lý rư ca pia phụ kế pi ca rụng lốp bằng pia ni ni nụ lời trái hết ni ca sầm lập a ca sầm đại ban ca lang chấm phù hợp đại tơ ban chủng lý nu hai tụm nâu chia cho bẹp bòn từ nâng sầm chiếc nây sa hạ ô khất cam ruộm nông ca nó vót cô bùm rong ruộm nụ đôi chân này cô ni bay platinum nơi bị chia chôn miền ruộm mình châu đòi bờ giao nơi bót nút khiết nơi khăn ông ở khách tạm cam bởi trang một chiếc át tiếp hiếp nâng khlâm xa nơi cô nơi dụ bài cầm nót cổ đầy ông chung nung chung rác xa la nằm bông bàn dô khởi thà máy có hôm miên cô nơi dụ bài cầm nót cổ đầy lưu ở tây tạ thì hiên nâng nẹ rõ tạ ca nơi rõ bộp xa tiên ở máy đài cô nơi dụ bài ni vẹ bọn tên nâng ca thẩm lập nơi tuôn phủ trời ông chung nung chung rác xa la nằm bông bàn thẩm áng tên lưu sức đây thay ca rõ bọc máy có hôm nâng bắt bình chia và đồng tiền át tiếp hiếp nây lùm nôm xí dòng vạc nìa nây ca thẩm lạp. Chúng chọc chọc ban chúng tôi tới nâng ca dột khơi nó bỏ ông chung nung chung ra sá là nâng bóng vẹp bòn nâng bánh hà nì. Ông chung nung chung ra tôi là ca khẩm phu cót xong khó thà. Tại tương tên nâng lùm nôm nây ca thẩm lạp đại miên át tiếp hiếp nơi môn khai mê xa chân nà mùi bòm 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 ca sầm lấp nó có đông nông chân nam mùi bom và buồn nơi chất sập buồn tua chỉ giang nạc đấy đội ban vườn nông sầm ăn hết nơi xa đi ca đã bọc luôn ông chung nôm chung ra ta la ca cùng pu pi chà nát khởi thả họ tang nông sầm nông rương miền lẹ nặng sau pe bổm ai quan tre ca dột khơi nó bọc ông chung nôm chung ra ta la đầm bốn ni bản lời họ tang đội tây tiết nơi ca sầm lấp nơi môn chân nam mùi bom và buồn nơi chất sập rắm có miền lẹ nặng sau phong đài
chấm phu phát tang nơi ca sầm lập nơi khăn ông ẩm long pê pliêm pliêm môn nâng cao bất tích ca nơi tu bổ cháy ông chùm núm chùm rác tổ lá ca phu bí cha ná khuyên thà dì tu tơ có miên cầm rất sỏi đài được lên ta hai ca phi rử bay bằng nọ bảo hạ bảo hai lạc nê ní đá tẹo tông tên nâng ca sầm lập nơi trong chân năm mươi phong bảo môn nơi chất tập rám ông ban sầm an tê lưu phát tang đài chi nhức nhuốc miền cổng quá bò ra miền lũng ớt nâng chia chấm bóng chia chấm lời cây tòa lá ca đại bùm miền ca bình chạy bằng thảm lời ông chùm nôm chùm rác tòa lá ca khẩm phu bùm chưa chạy lưu phát tang đồ tây tiết và họ hai lực nế nế đài đại ông chùm nôm chùm rác tòa lá đồng bóng ban thẩm án tờ lừa nô đôi chia xôn đã đặc tha sức đây thay lãnh ca ông phí cô liêu bái nâng sức đây này nôm nế nế rô bó mai cổ hồm sở rốt thức đầy mơ, ông chung nung chung rác tổ lá ca khẩm phu bí chà rà ná khuyến thà. Phó tăng, nơi chung phu mốc ông chung nung chung rác tổ lá nằm bốn bùm miên liệt nạ khúc cron, nông ca bắt đó, mù lọt than của ông trô xóm hai phó đó ca dù khuyến đại thà. Nơi khnông ông long phê nơi cách bất tích ca nơi tuốt bố chơi đấy, miên cô nơi giúp bái, xâm lập thể hiện nơi rộp bóp xa thiên ọt khám ai. Phó tăng phía trả ơn cứ chỉ chấm lời cây tổ lá ca đại miên tầm lấy phó tăng tiệp. Bản thám lưu ni tiết, ông chung nung chung rác tổ lá nằm bông bùm ban phía trả ơn lưu phó tăng mùi chấm nuôn. Đại trao chia bảnh hà đó át tiếp hiếp nơi cô nơi dô bái chỉ ruộm nông ca sầm lập. Ông chung nung chung rác tổ lá ca gồm phù rầm lực nơi nông phá bọt ni thà. Đói xa lưu tập hồ nơi ca bẩm bay cách tầm lá ca ni tê vị thi nông tầm nông rương xôn xôn phí. Từ vì xa là phía nơi xa nông rương xôn xôn phí xa là xôn muối, thở ban rất bất trong chấm nói vẹp bọn tên nâng cô nơi dô bài cầm nọt khổ đáu, chấm phúc bất tích ca nơi tuốt bổ chí đấy, đại bàn cát lăng nơi khăn trong khai mê xa chá nàm mươi bọn bà mô đê chất tập rạm. Chia lọt tập hóa, bàn thua áo ca phí chá rà nà, tờ tua rông ca bác bọt đói xa ca cầm rất bê về liền ní, đại bàn đá áo phó tăng mùi phân hạch thống lên miên phía bẹp bón từ nâng phê về lìa đòi hai thả ông chung nung chung rác là nằm bốn bùm ách bằng hai thả ta mua là hai đau bây khá chia sức đây này nóm nìa nìa đã chanh nông chân nằm mùi bòm bà mùi nơi chất tập bà mùi nâng cơ mốc bài chia bánh chết ông phí át tiệp hiếp cô nông bài nông khai mê xa chân nằm mùi bòm bà mùi nơi chất tập bà mùi tử vinh dương tam hai phát kháng lỡ ông chung nung chung rác tổ lá ca cầm phú dô khơn thả ấy lưu phó tăng nơi chấm phùa mốc ông chùm nung chùm ra xa là đồng bốn bố miên liệt nạ xong hai phó nông ca dô khơi thả côn dô bái nông ca xâm lập từ hiên nâng nạ rạch ca nây rạ bộp thật thiên ở khmai miên ả tập hiếp nơi khăn ông âm lông phê nơi bật tích ca nơi tuốt bùa chơi tì ả thái hẹn ní chôn chọp chọt bố ai đã ao tà tu khó trời bà nay bồm toàn chấm phùa bót ổ khất nơi ổ khất tích cam bà chăng mô chết đại ban bộc rất nơi tua của trời lời. Bất tử than cái thế yết tẹt tông từ nâng cả ruộng chậm nay trong cốt bồng nồng ruộng. Tẹt tông từ nâng bất tử than cái thế yết tẹt tông từ nâng cả ruộng chậm nay nơi trong cốt bồng nồng ruộng chôn chọp chọt bản lược làng thả ông chung nôm chung ra sa la đồng bông bồng bán bằng hai thả luôn miên cả ruộng chậm nay trong cả bộc rất ông phơ là mơ còn tai còn tai. Miền ca chóp bẹp bọn tên nâng sạc mạp hiếp chìa tù tư nữ nông cô bổng nông có sáng bắt đầu vọt sẵn cung nữ dung nữ cam bụi chìa bọn nọp. Ông chung nung chung ra tà la ca cung phu bì chà ná khuyền thà. Ông chung nung chung ra tà la nà bông chìa tù tư ban bình chìa ông phi bọt đặt than kê tệ dụt trầm trở trong thà. Cà ruông chậm nay rà bọt chung chọp cháu trở tay sầm khánh. Bọn tay bùm chạm bạch sầm khánh rà hốt đọt khoa mần ba nụ tì. Ông chung nung chung ra tà la nà bông ban dù khuyền trầm trở phong đại thà. Cả ruộng chấm nay khăn ông xa hạ ổ khớt tích cam ruộng ách thua lai tam tùm rung chỉ tràn. Bà sông bây xa cam hợp hiếp đài tam xích đây bị chạy đầm bốn bùm chua bẹp bọn tên nâng ca và bớt bắt ổ khớt có đói có ách dốc mô phí chà ra ná bàn đáy nơi bê gầm nọt thả ta chuyên chọp cháu bàn ruộng chấm nay dạng thầm khắn đáy rưu dạng nà nụ. Sẽ hẹn ní ca gầm nọt chỉ nít chất cả có bấy ai lưu ca vì đầm lây rõ ca mập hiếp thường ổ rõ bỏ chung chọp cháu đại ông chung nung chung ra dô khuyên thà miên ả tịp hiếp nụ.
Sở rốt xích đầy mơ ông chung nung chung ra tà là càng phù dô khởi hình thà. Ông chung nung chung ra tà là nó bốn, bốn miên cầm hốc lai khôn ông ca bị chà nà lưu sạc mà phía bà bó chôn chọp chọt. Đại tam rút phía kháng kháu, bùm khơi miên khô đáu và phật bót ổ khật chết lẹ lời. Cả ruông chấm này đã bỏ nôn chia nơi khôn ông ca ăn vọt cô bùm nồng ruồm. Ông chung nung chung ra tà là nó bốn mang cầm nọt. Cả ruông chấm này đã bỏ nôn chia chỉ phía bà phết. Nông ca ăn vọt cô bùm nồng ruồm. Tí mùi, cứ ca cho phép bọn đã bỏ quạt nơi khôn ông ca riêng chấm phai nơi ca nơi cô bùm nồng ruồm. Tí bì, cứ tuôn nơi tì đã bỏ quạt nơi khôn ông sẽ ca mập hiếp. Tiếp theo từ nâng ca khu sá ná, ca bản nộ bản đá, ọp rùm, chia xa thiền nạ, nụn chia ban lược, tiếp lấy co mà chùm nuôn nông bản đăng xa tục, và chẳng từ nâng ca dù khởi nì. Ông chùm nuôn chùm rác tất là ca cầm phù bị bắt để xa tiếp lấy co mua chùm nuôn nông nông bản đăng xa tục, đòi xa phùm miên xa cá đa nụ phôl, ai ngom oi mô khẽ xa cớm, đại miên đồ chìa ca chùm tốt tới nâng ca đã nghe chìa bóng thông thị bì. Tiếp theo từ nâng tiếp lấy co đòi tây tiết nơi khôn ông bản đăng xa tục. Ông chung nung chung ra tà la ca khẩu phúl vô khuyên thả. Nguồn chia ban trâm tay phá đo ca bộ xa rai mùi bài xe tiết từ lưu phá tăng bản nọ. Chia phí xe, bánh hà ni bẹp bọn từ nâng ca vô khuyên đại thả. Quạt miễn ở tí phúl khlăng lưu cô nử dụ bài dụ thía nâng thả quạt miễn sất ẩm nạch. Thư sức đây xâm rạch chung khói nơi khôn ông bạc đôi bộ cổ đài. Tuy tử vinh ông chung nung chung ra tà la ca khẩu phúl vô khuyên thả. Cũng miễn phó tăng khúc khuôn hồn ca bằng hành đòi xóm hạt phỏ thả. Nguồn chia từ tuôn bằng tục hạng đạo vì nấy và bỏ bạc lời. Phần tái ông chung nông chung ra từ lá ca cầm phô dô khởi thả. Cầm hôn ni bùm miễn ở tỷ phô lưu sẽ đầy xa này thả. Nó bỏ ông chung nông chung ra từ lá đồng bông lại thả. Nguồn chia bàn ruông chậm nay chàng sầm khăn. Nơi khôn ông ca ăn vọt cô bùm nông ruông nụ lời. Cả ruông chậm nay đã bỏ kêu dùm phôn nơi khôn ông ca ăn vọt cô bùm nông ruông. Đã thông tin nâng ca ruông chậm nay đã bắt khiêu dòng phôn. Ông chung nung chung ra thả ra đồng bố bàn cầm nọt cho ca mập hiếp đôi tỏ tử. Tí mùi khiêu dòng phôn bàn chô ruông cách bởi chung. Rồi bắt cả nạ chân trái nâng cả nạ mà chấm. Nâng sả mát bắt bơm tiền cách bởi chung. Sắp xài khôn dụ bài khám ai cả hôm đó ca mập hiếp bảo thả nạ cầu. Tí bì khiêu dòng phôn bàn chô ruông nơi khôn ông cách. Ca sẽ tự cách nơi khôn ông rộp bóp Campuchia và chia thập bật tay. Tí bấy, gót bàn thư sẽ kết đây thay lãnh ca chia xa thể nạ của ông trơ cô bùm nông rùm. Nâng, cô lưu dụ bài rộp bóp mai cả hòm. Trong cơ rơi gót bàn bòm ra chia nẹ ca tút khôn ông ca kiêng cô ca của ông trơ bị cơ rơi mai cả hòm. Khi dùm phón bàn chót bạc khăn cầm hò mùi chùm nuôn nơi khôn ông ca dụt khơi nó bó ông chùm nung chùm ra sẽ là đồng bầu. Ông chung nung chung ra tà la ca cầm phô dô khơi thả. Cả dô khơi phía trả ni. Trời bàn thua lao đòi xóm hạt phò. Tu chi giang nạc đấy. Chỉ ca phùm xóm hạt phò nông ca dô khơi thả. Khiều xâm phôn ban châu rùm. Khách bởi chung khai mỹ thấu nà chân nằm mùi phòm bà mùi chật xâm bốn. Đài nông phê nô. Miên ca phì phía xa ông phì. Ca chung liếp rồi chi chôn tranh phì tì khổng bùm bình lời. Đòi hạt thả ông chung nung chung ra tà la đồng bốn. Phụng bán tuần dô lòng phí mô là hát đại khuôn bán thẩm rạch bát đi xét. Sẽ khai cắm, lũng ớt ra bỏ nguồn chìa, đại bán lước láng tùy bì ca dô lạc khơi nó bỏ ông chùm nùm chùm ra sẵn nằm bồn. Bỏ hát bà hát khi nên đi đá, ông chùm nùm chùm ra sẵn nằm bồn, có miên cầm hóa đá. Nóng ca chặt tốc xôn ra cả thá, đại bán thua láng nông chân nằm mùi bòm bà mùi nó chất thật bà mùi, thả chìa ra bỏ khiêu dùm. Có ông chung nung chung ra tà la ca cầm phô dô khởi hình thả. Sự đây xa này than tu tơ đó bỏ ông chung nung chung ra tà la nằm bốn. Tại tâu từ nâng ca ruôm chậm nay đó bỏ khi dùm phôn. Chỉ ca xâm hạt phó đau bì cha ná lưu sạc mập hiếp tiền mưu đó bỏ quạt. Ca dô khởi hình thả. Bạc công ní Campuchia chỉ bạc đại miên lẹ cả nạ rụp ruôm. Nâng miên than nạn ủng khóm. Nâng thả con tốp đại ban cho rùm khăn ông ca chùm liếp rồi chì chôn tranh vì tì cà rông nụng bình miên lẹ cà nạ rùm rùm khăn nìa. Chôn chọp cháu bán á áng thả ông chùm nung chùm ra sà là nằm bố miên cầm hóc nông ca dô khơi thả bạc khùm ní Campuchia chìa bạc đài miên lẹ cà nạ rùm rùm nâng miên thả nạn ục rõm đòi xa tài tăng vì đồng bồn mốc bạc bán bỏng bay chìa cà rông tối tối
đỏ miên ông nai đại cai mơ của ban thu ca bảo bảo và trang được bạn chun chọc chót ban lược làng thà vùng miên tổ la ca ông hai trăm hai paul nam muôi ai san này than bàn thà paul post nâng nôn chi bàn ruộng chậm nay không cô bồng nong ruộng chi muôi nâng mê đặc nom phùng phía muôi chậm nuôn đại thu ca bảo bảo và trang nâng phụ quát ban nụ lời ông chúng nôm chúng ra tổ la ca cầm pu phùng chưa chạy lừa ông na ông nang nỉ lời ông chúng nôm chúng ra hầm lật thả chốn cho cháu trở ban đâu khơi thả tổ tu khó trở bên này pro một toán đòi ai lừa sa hạ ước cất cảm ruộm à thay hết ní pro sân ba thả hai nước ca sầm ngặt rồi bỏ mê đập nôm phùng phía mùi chầm nuôn miên ăn thịt cỏ đói cỏ phù men miên này thả bắt ốc rết đại chốn cho cháu trở ban đã ao tổ tu khó trở nú phụng ách đã từ lưu xa mà chắc đồ tây tiết nây xa hạ ổ cất cảm rùa ba nụ tì đồ rạp ná nơi tài miên ca bằng hành thả miên cua bồng đông rùm hơi bắt ổ khất cư chịp này nây cua bồng đông rùm nì không hô ông chấp áp tẹo tương tư nâng chê tà ná tùm râu tẹo tương tư nâng chê tà ná tùm râu xâm rạp ca tà thu khó trâu tam tùm rông xa hạ ổ cất cảm rùm khiêu xâm phôn bàn lược là thả bất đắc than trầm trư cứ chế tân na thưa ao cứ bồng nong ruộm miên bất sự thập hiệp ông chum nôm chum ra tala ca cầm pu yul khơi thả cá yul khơi nó bảo ông chum nôm chum ra tala đập bông cứ chia ca trầm trư đại thả chế tân na trư crop đằng đập tiếng cứ bồng nong ruộm tiếng bất đắc khất niên nia đại miên nồng nục khi sầm phong màn an màn thay tiệt thả ông chum nôm chum ra tala đập bông miên học nồng ca nồng vót bất đắc than cầm rất tiệp bộ ông chúng nôm chúng ra ban vi tầm lấy lưu bảnh hà thả ta quát ban đằng ông pi phép về ni dịp hiệp phù hôn này ca bật bật lạ mơ bật ổ krat đai rưu giảng nà tiệm thâu tên nâng bảnh hà ni ông chúng nôm chúng ra ta la ca cầm phù dôl khởi thả phép về ni dịp hiệp phù cư phù mến chia bật than trâm trâu nụ tì tu chi giang nà cái đấy bật than trâm trâu chạm bạch trâu cầm nọt đòi ai lưu bật ổ krat chạy lẹ đại rồng ca chấp cả nì chia ưu tiên ho chấm phu bát manus kiết nơi không có cất cam bạch trang một chiết lẽ khăn tầm rồng này thiết xăm ở tận ao mát cứ chế tận áp toal rứ chế tận áp rượu đôi chân ấy prosen ba ẩm phơ manus kiết trở ban và prosen lang tam rượu hạ ưu cất cam rùm ni chia ca cúp cron không ca bằng hành thả chốn chọc chót bản đăng thả ca slap nâng ca miên đòi xa phần vị ba này ca anh vót cô bẩm nòng ruộng còn tai nơi tai bẩn to anh vót đòi bùm kết ở vây bị bùm kết bị ở vây cát lá nâng ban tổ tu dốc ca sập đại ba ai cát miền núi à sai hết đi ca sầm an là bao ông chung nôm chung ra sầm là bông lừa bao đặt than phép vì ni dịp hiệp của ni chia thầm ná bùm men chia cầm ho còn tai à sai lừa bao đặt krat đại phép còn núi chế tân na ra ba nuôn chi miền phiếp cho ban lo na thả nuôn chi ban và phật đạo chế tân na toal tẹt tông tận nâng ẩm phơ ám lu thọ xem sinh tiết nơi không có cơ tự cam bạch trang lu chiết chế ca phật nuôn chi ban tổ tu school thả quát bản châu rùm nơi không ca sầm rách chủng liệt bạch chi chôn tranh vị thị không phùng bình tẹt tông tận nâng ẩm phơ ám lu tẹt tông từ nông ẩm phơ manus kiệt ông chủng nông chủng ra ta la ca cầm pu yul khơi thả tẹt tông từ nông chôn ha bát nôn chía ban từ tu school chạy lẹ thả quát miên chế tân na sầm lấp nẹt từng nô tẹt tông từ nông ca sầm nông ca sầm lấp đầu tây tiết đại bản ca la nô ông chủng nông chủng ra ta la ca cầm pu yul khơi thả quát ban bỏ phết đòi chế tân na bỏ giáo đòi ai lưu ca yul khơi nó bỏ ông chung nung chung ra sa lan đầm bốn chạy tông tình nâng cả đấng nó bỏ cột ông pi ca lạ tiết xạ đại khăn ông nu miên ca pra tìm nơi bị trì chùn chạy tà ná nó bỏ khiêu dùm phòn khiêu dùm phòn ban chung tòa phong đai tình nâng ca yul khơi nó bỏ ông chung nung chung ra sa lan đầm bốn ông pi chạy tà ná bỏ phớt bỏ đọc rớt bỏ cột chịp xe cột ban áng thả bác ban thư bỏ tế bạch ca cầu cầu ca để xa ca sầm ngắt đại ni ban để riêng rúp quát mình ở đằng âm pí bắt ốc rết đại ban bộc rết nô ông chúng nôm chúng ra tala ca phù yul khơi thả khi sầm phón phù ban lược mua than quan tro âm nam mang bạc luồn lời đại hải thả quát phù ban pinet
lưu sầm an hết, giang tụ lùm tình liêng rô bọc ông chung nung chung ra sẵn nằm bốn, bẹp bọn tình nâng cả đăng rô bọc khuất ông phí, bọt ổ khách nâng phụng bán bọt đôl mùa thang khom trơ ông phí, phòl bọc bọc nây khom hô, chung phúc ca tờ tù khó trơ nây bồn mùa toán rô bọc luôn lời. Khi dùm phón bán chung tòa tình lưu ca dù lực khư, chỉ tràn đô tây tiết, rô bọc ông chung nung chung ra sẵn nằm bốn, bẹp bọn tình nâng chê tà nà rô bọc khuất. Tôi chỉ dàng nạc đây, ông chùm nôn chùm ra tà là các phụ dù lực hình thả. Phía trái này ông nà hàm nàng rồi bỏ gọt bùm bàn bằng hai nhằm phí phía bình xong hai thầm phòng nụ lời. Còn tại ông chùm nôn chùm ra tà là nằm bố miên cầm hóa tròn thả. Luôn bàn thầm an từ lư vọt thầm miên rồi bỏ gọt nơi khôn ông sở mạch đi xe thả chiết. Đại bàn thua lá ưng nơi khôn ông khai mê xa chá nằm mùi bòm bồn bồn chá tập rám bồn nọ. Tôi chỉ dàng nạc đây, bà tôi bây chìa ca dù khơi nó bỏ ông chung nôn chung ra xa là nó bông mùi chung nôn mình cũng hóa khó đói có bổng miên phiếp cục cron đại ai chót chia bánh hát đó sắc đây xa này thàn tu tư đại khiêu dòng phón ban bọc rất đào chê tà na tùm râu nụ lời tùm rung đò tay tiết này ca tôi khó trời ông chung nôn chung ra xa là nó bông bán râu khơi thà chôn chọp chót miền ca tôi tu khó trời nay promoton chấm phu bắt đầu khởi đại ông chấm nôm chấm rẻ ban đầu khởi thả miễn là thực hiện đòi ai lừa cả tự thu cả trời chấm phu cả hiệp trong phai nước cả nhủ nhung cả chui nâng chấm rốn nâng chấm phu chun chọp chọp nôn chia mà nè tiệt đầu từ nâng cả bình chia nâng nông ốc khất cảm nâng nông cả bập bết ốc khất cảm nì chun chọp chọp bàn lừa tiệt đại co chia trời nâng nông mình nâng xa túc tại tông từ nâng bằng hẳn đi. Tôi chia ra nạc đấy. Xong anh hết. Tại tông từ nâng bằng hẳn đi. Miên phần dô pinh linh nước nông xa địch cá. Nâng đòi xa miên ca dô khơi. Nó bỏ ông chùm nâng chùm ra tà la ca cầm phú. Tại tông từ nâng ca thật thu khó trời. Nó bỏ chùm chọp cháu nông xa cầm ruộng rủi hơi. Đôi chân này. Ông chùm nâng chùm ra tà la ca cầm phú. Pùm chùm bạch bỏ ca. Tại tông từ nâng. Tại đây có tiếng đi lời. Ca bỏ ca tù. Khi xong phát mát chúng tôi chỉ biết xe, từ nâng ca tầm rạch, rồi bỏ ông chung nôm chung ra, là tầm bóng ông bí ca bà ca tô mà lửa khuôn. Ông chung nôm chung ra tầm lạc các bố dô khuyên thả ông nam nàng, rồi bỏ khi xong phát, bùm bán bằng hai nhóm bí khám hô, nông ca bà chăn tiên sất, rồi bỏ ông chung nôm chung ra tầm lạc tầm bóng lời. Trong cơ hội, ông chung nôm chung ra tầm lạc các bố bán bí chân ná, lơ bánh hà thả tá. Cả đại ông chung nôm chung ra ban rộng khơi cầm hô nơi khôn ông sức đầy sân thà nó bỏ ông chung nôm chung ra sẵn nằm bốn. Tiếp tương tình nâng ca tờ tùa khó trời này bồn một toàn nó bỏ chung chọc chọc nốt. Nóm ai ông chung nôm chung ra cài prai ca bạc ca tô. Đại ông chung nôm chung ra sẵn nằm bốn ban thầm rạch nốt đai rồi dạng nà. Ông chung nôm chung ra tà lá ca ngọc bố cót xâm khó thà. Phiếp thương ngôn thương ngô này bắt ốc rật. Có bây cho bằng chăng nơi khôn ông ca bạc ca tù ni. Đói phải ai lưu phiếp thông thiên nơi bắt ốc rất. Cả khoác ca do chất tục đạn. Tiếng sông từ lưu vi sân à trong cơ hội đã bỏ lý trí chôn cảm bởi trí. Chị phải xếp. Khôn đại nghi từ tu rồng cổ bằng phót. Nâng chỉ ca bất bắt ốc rất ni. Bùm mên chỉ hai ca đạch đổi lại lời bằng tay. Bạn ca lại khôn ông dạ bì lạng dũ. Nâng đau xa. Tôi nhìn tí dàng sống khăn nó bóp được chân chọc cháu. Đại nôm ai ông chùm nôm chùm ra. Tôi là cả cầm phú. Vì cha ra ná khuyên thả. Cả phát đoàn tí tu chân chọc cháu. Nẹm nẹ ở chỗ bọn tình này kia ở mùi chì vứt. Cứ chỉ ca sống sọp. À thay hẹn ní. Có bây tầm có ca bạc ca tu. Đại bàn thua là ứng đau ông chùm nôm chùm ra. Sẽ là đầm bồn. Bạn nâng xa tốc ở bó xa hạp thị nhà. Khang cà rộng ní. Cứ chia sẻ đầy sẵn khai. Các dù khơi nó bỏ ông chung nung chung ra tà la ca cầm phú bẹp bọn tờ nâng bật nâng xa tốc nó bỏ xa hạp rì nhà. Xa hạp rì nhà ban chung tốt tờ nâng ca dù khơi nó bỏ ông chung nung chung ra tà la đồng bố này thà. Các tờ tu khó trời nông xa hạ ổ khất tư cam rùm tùng ổng bấy bùm ái chá nó bọt ban nơi khăn ông khách tầm nai ca nít tê vị thi chung phù mục ô bò tà cò. Xa hạp rì nhà ban xa nào xông đồng nọ xài ở thư ca bạc ca tai bản nọ. Nâng từ tuốt gọt thà là tập hóa này bằng nâng xa tục. Rồi bỏ khuôn phùm miên ở tì phô lư ca tầm rách đã bị đồ tập hiếp chung chọp chọt lời. Tôi chưa dàng nạc ở đấy.
Đảm bấy ai bản nâng xa tốc ai tựa dọc bán, bản nâng xa tốc ní trâu tái, lước lãng ẩm phí gầm hoa ông chá bắp, đài nuông ai mua khẽ sức đầy dầm rạch. Nông cả nây đài phùm miên, ca lước lãng bạc ní tế, bản nâng xa tốc ní, phùm ai tựa dọc bán lời. Tu chi giang nạc đây bản nâng xa tốc đài bàn, đã đòi chun chọc chọc bán phá đo lọc cả, ai ông chung nung kìm ra ra các phù phí chả ná rụi hơi, từ lưu sinh nhan này sẽ hạ ổ cất cảm rùm. Rùm tiếng tất tập hiếp, đại chọc bẹp bọn phá đo từ nâng bánh há, đại bán cắt là ứng đòi, đại bán lưu là ứng đòi sẽ hạ vị nhà. Xôm lục một trái bọn tình kia, nòm chun chọc chọc chẳng phí một căn của chọc xe. Nay sẽ đây sầm rạch dương tam sầm an hai khang lứa ông chung nung chung ra tô la các phu sầm rạch đói an ở lao tam bị thiên buồn mùi khó này cách prong priêng rồi viên ông ca tháp chi chiết nâng riêng ở đất tháp bị ba cam bị chia mì ta đập buồn thâm ấy mùi khó nâng mì ta xam thật phẩm mùi thâm ấy này bắp ô vật có nâng bị thiên mà rơi đập mùi này bị thiên tịch nóng ban cắt sầm quan xa ra na bản đăng xa tục chỉ liên lẽ so ni mùi niệm mùi đã bỏ hiệu ký nâng ẩm na hầm nang đại ban lược lang nước nông sản nhà ca nơi thang ai thì đọc phẩm mùi đọc thang ai thì đọc phẩm bấy khai công phe cho năm pi pon đọc phẩm mùi từ chùa dốc nay kha nâng bắt để sai nay kha tiết nơi bản đăng xa tục đã bỏ nôn chia khiu sầm phón đại pe pon từ nâng ông hai đại ban cắt lang nước nông ẩm long pe nơi ca kha ti đồng nơi bị chia chôn ẩm na ca thì mùi bắt để sai ca thẩm rạch đã bị đột tập hiệp lừa nuôn chia nâng khiêu sầm phón bị bọt thẩm lắp đồng kia nơi khăn ông ở cơ tạc cắm và chăng nâng một chiệt nâng đầm cao ca thẩm rạch đã bị đột tập hiệp lừa nuôn chia nâng khiêu sầm phón bị bọt mà nuôn khiết bọt vừa túc bốc mần ninh đòi mù là hẹn vô bái
nâng ổng phơ ám rút thoa áp xe tiết nơi khốn ổng cực tư cam bà chăng mà được chiệt. Bẹp bọn tư nâng ổng hẹt đại bàn cát láng nơi khốn ổng lông phê nơi ca phá tí rùm nơi bình chí chôn nằm nạ ca tí bì. Bác đề xa hết ca sầm rách đã bị đô tập hiếp lửa nuôn chia nâng khiêu sầm phón bị bọt sầm lắp rùm kia nâng bọt vừa tục bọc một nính đòi mù là hẹt nơi dô bái nơi khốn ổng cực tư cam bà chăng mà được chiệt. Tầm có ca sầm rách đã bị đô tập hiếp lửa nuôn chia nâng khiêu sầm phón bị bọt ổng bơ ám lưu xóa xe xe tiết nơi khốn ổng cực tư cam bà chăng mà được chiệt nâng cái bài bà phết cái tế giốt nơi bọt là mơ đòi sầm rách đã bị đô tập hiếp lửa nuôn chia nâng khiêu sầm phón bị bọt mà nụ xuất hiện nơi khốn ổng cực tư cam bà chăng mà được chiệt vinh. Bạn để xét ca sầm rách đã bị đô tập hiếp lửa nuôn chia bị bọt sầm lắp ổng kia bọt mà nụ xuất hiện bẹp bọn từ nâng ông hai đại bang ca lao nửa tuốt bùa chơi đầy. Bạn xét ca sầm rách đã bị đô tập hiếp lửa nuôn chia nâng khiêu sầm phón bị bọt sầm lắp ổng kia bọt mà nụ xuất hiện nâng bọt vừa tục bọc mà nính đòi mù là hết nửa dỗ bài. Rồi ca đầm co ca sầm ca tô đã bọn từ nia khi ở môi chí vật lửa nuôn chia nâng khiêu sầm phón rồi bọt ông chùm nôm chùm ra sẽ là đầm bồn. Rồi các bác đề xét bằng đơn xa tục đã bỏ xa hạp rìa nhá thá bổng ai tự tuôn dọc bàn. Bằng góp thả, nguồn chia nâng khiêu dòng phôn tờ sắt nông bằng ti khung khen đã bỏ ô vô tờ có rung chám ca riêng chòm rút dô rô sớp tạm chế bắp nâng trời tư tư quan tình yêu kia đại trời ảnh vô tố nơi tỷ nụ. Xa đi ca ni, thưa nơi thang ai ti mà phải bay khai vị trí ca cho nam bí bọn đọc rả muối chia pi phía xa đa ấm cư phía xa khám ai nâng phía xa ổng lế đòi bộ prai chìa phía xa bà răng. Xôm lúc một trái bọn tình yêu kia nâng nuông toàn đất từ bọn tình yêu kia vinh. Rồi ca bất xạo nạ ca. Cảm ơn.